сире пурне те. Хавас сире кунта курма. Мӗншӗн тесен эпӗ ӑнланатӑп, эрне вӗҫленмен, кун вӗҫӗ те пӗтмен. Ҫавӑнпа та эсир хӑвӑр ӗҫсене пӑрахсах кунта килтӗр. Ҫавӑнпа та эпӗ сире шутсӑр чун-чӗререн тав тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесен эпир кунта республикӑра пурӑнакан ҫамрӑксемпе пӗрмай тӗл пулса калаҫасшӑн, хамӑр ӗҫсем ҫинчен каласа парасшӑн. Тата пирӗн пӗр-пӗринпе калаҫмаллисем те нумай пуль. Шел, паян ҫын эпӗ шутланӑ пек нумай пуҫтарӑнман, анчах та пур-пӗрех пӗр ҫын килни Уталарӗ, мӗншӗн тесен ку ҫын тата вунӑ ҫынна каласа пама пултарать. Вара вӑл ҫав сӑмах малалла кайма пултарать. Добрый день. Я очень рада, что вы, несмотря, я думаю, на свою занятость, сегодня нашли время, чтобы сюда прийти. Тем более, что тема, которая заявлена сегодня, она достаточно такой является, конечно, серьезной, но мы будем говорить об этом абсолютно несерьезно и легко, потому что то, чем мы занимаемся вдали от нашей Родины, это, в общем-то, нам доставляет удовольствие и создает нам возможность ощущать такую опору в той жизни, вдали от нашей Родины. И, в общем-то, она дает достаточно повода задумываться, кто такой чуваш, что за народ он такой и какова его культура. Наверное, вы, живя здесь, мало об этом задумываетесь, но поверьте мне, человеку, который, проживя вдали от родины больше, чем жила на своей родине, все-таки я пришла к выводу, что наш народ на самом деле удивителен. И только живя на месте, мы этого не замечаем. Поэтому я бы вам хотела рассказать о наших делах, чем мы занимаемся вдали от Родины и на какой основе мы это делаем, где мы находим на это возможности, на чем основываются наши возможности, и с кем мы сотрудничаем, как мы это делаем. И нам бы очень хотелось, чтобы у нас состоялся диалог сегодня. Смело можете задавать любые вопросы на любом языке, на русском, на чувашском. Я с удовольствием вам отвечу. Сейчас мы с вами определимся, на каком языке мы будем вести конференцию. Презентация у меня на русском языке. Я бы хотела ее вести на чувашском, потому что мне доставляет огромное удовольствие говорить на своей земле, на родном. И кому будет недостаточно понятно, он может задавать дополнительные вопросы, и все будет видно на экране. Договорились? И если вы вдруг услышите ошибки в моем чувашском, вы на меня не сердитесь, потому что я всего лишь второй день на родной земле и могу сразу не вспомнить все слова. Теперь халӗ пӗр ҫак чӑваш йӑли-йӗркинчен пуҫласа ярар-ха ҫак пирӗн конференцине. Мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗ вӑл пӗрмаях ваттисене сума суннӑ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм пӗлтерӗшлӗ лару-тӑрусене вӗсем ваттисен сӑмахӗнчен пуҫланӑ, аслисене итленӗ. Ҫавӑнпа та манӑн халь шутсӑр савӑнӑҫпах эпӗ сӑмах Вера Кузьминична Кузьминана республика тава тивӗҫлӗ артистне сӑмах парасшӑн. Вӑл СССР халӑх СССР тава тивӗҫлӗ артистне, халӑх артистне. Мӗншӗн тесен манӑн шутсӑр вӑл пирӗн ҫак конференцине пилленӗ пултӑр теттӗм, терӗм. Ҫавӑнпа та хӑй пилне патӑр вӑл пире. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ эпир куракансем тесе калама хӑнӑхнӑ та. Итлекенсем, куракансем, вӗрентекенсем, вӗренекенсем, юрлакансем. Пурне те сире ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Паян ҫакӑн пек чаплӑ ларӑва хутшӑнма май килнӗшӗн эп ҫав тери савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак Ираида вӑл тӗлӗнмелле хӗрарӑм. Вӑл Эстонинче ӑна пурте пӗлеҫҫӗ, пурте хисеплеҫҫӗ. Эпир унта Эстони пулнӑ чухне ӑҫта кӑна ҫитмерӗмӗр, театрне те кӗрсе куртӑмӑр, радио те ҫитрӗмӗр, пур ҫӗре те курса ҫӳрерӗмӗр. Вӑл тӗлпулусем ман нихӑҫан та манӑҫа тухмаҫҫӗ. Сана ҫав тери ырлӑх-сывлӑх сунас килет. Ҫуралнӑ кун ячӗпе те саламлас килет. Эпир санпа иксӗмӗр скорпионсем. Скорпионсен пурнӑҫӗ ҫав тери йывӑр пурнӑҫра. Питӗ ҫулӗ такӑр мар, тумхахлӑ. Анчах та темле пулсан та ҫак тумхахлӑ ҫула утса тухса хамӑр мӗн тӑвас тенине эпир тӑватпӑр. Сана ҫӳлти хӑватсем вӑй-хал парса тӑччӑр. Ҫӗр-аннемӗр сана пулӑшса пытӑр. Сан яланах ӗмӗтсем пысӑк пулччӑр. Ну, мӗнле калас? Айта малалла пурӑнатпӑр-ха эпир санпа. Ҫавӑнпа та сана пехил, пехил, пехил. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Ман тӗнчен ҫурмалӑх ҫутӑ, ман пурне те ахӑр курмалла. Шуррине хурисӗр курма ҫук-тӑр. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Ӳкӗнӳ те пулӗ, кӳлӗшӳ те, кӗвӗҫӳ те кӑшлӗ чӗрене. Юррӑмпа эп ҫынна юрас ҫук-тӑк, пурӑнни те кӑлӑх тӗнчере. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Эп пӑртак чӑваш ятне ҫӗклесшӗн. Ман хунав пуса башламалла. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла! Ну, халь ӗнтӗ пире кунта ҫак чаплӑ ҫуртра, чаплӑ керменте кӗнекесем пӗлӳ параҫҫӗ. Ҫак Наци библиотеки директорне сӑмах парасшӑн. Мӗншӗн тесен вӑл пире ҫак пек тарават кӗтсе илмен пулсан ку конференцине ӑҫта ирттерӗпӗр-ши? Светлана Михайловна Старикова. Ырӑ кун пурне те. Эп вырӑсла калап. Каҫарӑр мана. Я очень рада, что действительно вот такие мероприятия проходят в библиотеке. Потому что, но о проектной деятельности мы говорим много часто. И именно проекты и поддержка проектов позволяет нам работать в, отнош... в сохранении и в развитии межнациональных отношений, в сохранении культуры народа, во взаимодействии культур народов. Об этом и говорит наш вот проект. Мы фестиваль национальной книги проводим. Это один из проектов, который уже в течение более чем 10 лет проходит, я говорю. И мне очень приятно сказать вам, что многие, может быть, здесь представляют и очень много делают для сохранения именно культуры. Представляют общественные организации, которые в свободное время занимаются именно тем, чтобы не совсем красивое слово пропагандировать, но развивать культуру, доносить чувашскую культуру до других народов, взаимообогащать ее. И вот в республику, Министерство культуры уже официально сообщило, поступит 9 миллионов рублей и 2 миллиона есть на поддержку социально значимых проектов для поддержки именно некоммерческих организаций. Вот часто государственные учреждения, как Национальная библиотека и Национальный культурный центр, некоммерческие организации, мы двигаемся параллельно. Мы делаем вроде вот одна у нас задача стоит. Но мы вот именно идем параллельно. Мне бы хотелось, чтобы мы совмещали нашу работу, чтобы мы ее вместе осуществляли. Почему? Потому что у нас все-таки есть еще государственная поддержка, мы бюджетное учреждение. Мы как-то могли бы вас поддержать. Поэтому мне бы очень хотелось, чтобы вот, прослушав сегодня, какие-то идеи у нас родились, чтобы мы совместные с вами проекты написали. Проекту в поддержку, может быть, это и Союз театральных деятелей, это может быть Союз писателей республики. Для того, чтобы мы могли... Грантовая поддержка в среднем это 300 тысяч на один проект. Это не маленькие деньги для того, чтобы общественная организация могла какой-то значимый проект осуществить. Поэтому вот я вас еще жду с вашими идеями, с вашими проектами, которые мы с удовольствием поддержим и поможем вам реализовывать. У нас есть опыт подготовки проектов. Мы очень уже в течение более десятилетия участвуем, пишем проекты в федеральную целевую программу. Я уже не говорю о других фондах и международных. И в этом году фонд православия мы написали проект. Поэтому я жду вас. Мы поможем вам оформить эти проекты. И сегодняшнее мероприятие, я думаю, тоже нам даст какой-то некий опыт написания проектов, реализации этих проектов. Буквально два слова хотелось бы сказать о взаимодействии народов, культур. Вот я раскрою секрет, я думаю, что практически никто об этом не знает. До строительства реконструкции библиотеки мне просто посчастливилось при поддержке Михаила Николаевича Краснова поехать в Эстонию, в Таллин, и увидеть национальную библиотеку. Это была одна из лучших библиотек мира на тот момент. Ну и сейчас, когда я спрашивала Минкультуру России, какую библиотеку мне посмотреть, чтобы видеть не те российские библиотеки, которые такие же, как была у нас, вы помните, какая она у нас была, мне Минкультура России сказала, если будет возможность, посмотрите Национальную библиотеку Эстонии. И мы сделали очень много фотографий. Здесь вот Александр Погодейкин тоже вот у нас был, вместе он фотографировал. Мы ходили по залам этой библиотеки национальной. Нам прислали оттуда, там были современный интерьер, мебель и очень многое, что мы оттуда переняли из мебели здесь, из вот пространства, которое мы попытались организовать для организации наших мероприятий, мы вот именно, посмотрев там, внедрили у себя. И моя мечта — внедрить вот проект, который помог бы нам знакомиться, вот Валентине Васильевне, обращаясь к Министерству культуры, у нас много национальных культурных центров, но каждый работает в своей оболочке. Вот собрались внутри себя. Мне бы хотелось, каждый культурный центр показывал обычаи, культуру, костюм этого народа, кухню этого народа другим национальностям. И я всегда говорю, у нас есть площадка для этого. Вот мне очень хочется, чтобы этот проект у нас осуществился. И библиотека действительно является площадкой для очень многих мероприятий. Многие из вас были на совершенно других мероприятиях в библиотеке. У нас проходил форум библиотека, молодых библиотекарей России в этом году. И я говорю, я очень благодарна всем, кто вот участвует. Здесь нет вот посторонних лиц, которые пришли в первый раз в библиотеку, потому что я говорю, вот со всеми вами мы очень давно работаем. Мне хочется... Министерство культуры по своим приказам объявляет благодарность Зинаиде Ивановне Вороновой за участие в форуме молодых библиотекарей России. Огромное вам спасибо, что вы украшаете наше мероприятие, вы доводите ту красоту культуры чувашской до других регионов. Все регионы, молодежь фотографировалась возле костюмов, любовалась этими костюмами. Вы действительно были украшением этого форума. Спасибо вам. И удачной работы сегодня. И я думаю, что будет приятное общение. Никто не пожалеет, что сегодня вот нашел время, пришел сюда. Огромное вам спасибо. Я думаю, что мы дальше будем сотрудничать. Знаете, по традиции той страны, в которой я теперь живу, я бы хотела начать нашу конференцию, вот такую деловую часть, с самой важной песни этой страны. Эта страна мне нравится, я люблю свою родину. И максимально делаю для того, чтобы о чувашах знали как можно больше, о ее культуре, о ее вот такой богатой и о богатых традициях, и вообще обо всем, обо всех сторонах жизни Чувашии. Но тем не менее, я уже давно живу в Эстонии, и я вам предлагаю начать нашу конференцию с гимна Эстонской Республики. Спасибо вам огромное. Халь вара эпир сирӗнпе Эстонири халӑхсем Эстонире 120 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Ҫав халӑхсем хӑйсен пултарулӑхне, хӑйсен халӑхӗпе паллаштарас тесе шутсӑр нумай проектсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн Чӑваш Республикинчи пек государство шайӗнче пайласа паракан укҫа ҫуккӑ. Эпир ытларах проектсемпе ӗҫ ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ сире кӗскен кӑна каласа парап, мӗнле проектсемпе эпир ӗҫлеме пултаратпӑр. Эсир конференция, презентаци тӑрӑх мӗнле ыйтусем пулаҫҫӗ? Пирӗн эпӗ каласа панӑ хыҫҫӑн пушӑ микрофон пулать. И эсир астуса юлӑр, мӗнле ыйтусем сире хумхантараҫҫӗ. Эпӗ сире тӗплӗн хуравлама тӑрӑшӑп. Эпӗ Волга ятлӑ организаципе ӗҫлетӗп. Вӑл Волгама Атӑлҫи, Поволжье. Мӗншӗн тесен ку, ку пысӑк мар кӑна ушкӑн. Эпир тӗрлӗ Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсемпе паллаштаракан ушкӑн. Унта пирӗн мари, мордвасем, удмуртсем тата чӑвашсем, тутарсем, пушкӑртсем ҫинчен каласа пама тӑрӑшатпӑр эпир. Ну, чӑн пирвай эпӗ сире паллаштарасшӑн ку Эстони гербӗ. Унта виҫӗ ҫакӑн пек ӑрасман. Вот. И пирӗннипе тек юман. Вӗсем те юман, юмана шутсӑр хисеплеҫҫӗ. Шутсӑр нумай пирӗн культурӑра чӑвашпа эстон халӑхӗ хушшинче ҫавӑн пек пӗрпеклӗх. И халь эпир куратпӑр, кунта пӗр пайне эпир ялав пӗр пайне кураймастпӑр. Мӗншӗн тесен Эстони ялавӗ вӑл виҫӗ тӗслӗ. Кӑвак, хура тата шурӑ. Шурӑ вӑл шурӑ ӗмӗт, ҫутӑ ӗмӗт. Кӑвакки вара тӳпе, хури вӑл ҫӗр. Ҫав ҫӗр ҫинче эстон халӑхӗ ӗмӗрӗпе икӗ ураллӑн ҫирӗп тӑнӑ, ҫӑкӑр ӳстернӗ, тинӗсе кайнӑ, пулӑ тытнӑ. Халь ӗнтӗ вара эпӗ сире кӗскен кӑна мӗнле эпир укҫа тупма пултарни ҫинчен каласа парасшӑн. Пирӗн ҫак пек майсем пур. Чӑн пирвайхи вӑл ӗнтӗ, паллах, патшалӑх шайӗнчен. Патшалӑх шайӗнчен пысӑк, пысӑк ҫирӗп организацисем укҫа илеҫҫӗ. Ҫав организацисене пӗчӗккӗ тӗрлӗ ҫавӑн пек пирӗнни пек ушкӑнсем кӗреҫҫӗ. Унта тӗрӗссипе каласан, эпир пурте ҫавӑн валли, вот пире ҫавӑн чухлӗ парӑр-ха тесе калаймастпӑр. Эпир ун валли ҫав ҫулталӑка мӗнле пирӗн мӗн чухлӗ укҫа пама пултарнине эпир пӗлетпӗр. Ҫав укҫана эпир кӗрсе ларса шутлатпӑр. Мӗн ҫине эпир ҫавна усӑ курма пултаратпӑр, мӗн пире кирлӗрех ҫак ҫулталӑкра. Паллах ӗнтӗ, кирлӗ пулсан кам мӗн ҫине ярать. Пӳлӗм уйӑрса тӳлесе тӑма пулать. Ӑҫта та пулин каятӑн пулсан хамӑр ҫӗршыва килсен ҫавсене тӳлесе татма пулать. Кайран мӗнле те пулин техника илме пулать. Но пӗр япалана кӑна астуса тӑмалла. Ҫавӑн пек проектсем ҫырнӑ чухне эсӗ мӗн кӗртетӗн ҫав проекта, пӗр утӑм та ниҫталла та кайма ҫук-ха. Эсӗ пӗтӗм мӗн чухлӗ ҫав миҫе пус сана пус таранччен кӗртнӗ, ҫав укҫана эсӗ веҫ ҫав компьютер илес тенӗ пулсан, эс компьютер кӑна илейӗн, урӑх ним ҫине те яраймастӑн. Эсӗ шутланӑ фотоаппарат илеп тесе, мӗншӗн тесен вот пирӗн ҫав пек килсе каяҫҫӗ, шутсӑр нумай эпир ҫав пек хамӑр лару-тӑрусем ирттеретпӗр. Ҫавсене асра хӑварас тесе, паллах, сӑнӳкерчӗк шутсӑр лайӑх. Ҫавӑнпа та организаци ҫавӑн пек япаласене ҫав укҫа шайӗнчен илме пултарать. Анчах та пӗтӗм япалана витӗр курмалла. Пӗр япала та, ну, вот эпӗ ҫавӑн чухлӗ тӳлерӗм, аккуна вот хутне аккун пеккине илсе килсе патӑм. Ун пек майсем ҫуккӑ. Мӗншӗн тесен эпӗ кайса калаҫса татӑлатӑп и пысӑк организаци, кӑшта эпир кӗретпӗр, вӑл тӳлесе тӑрать. И отчет ҫак патшалӑх кӗсйинчен илнӗ укҫана эпир хамӑр тумастпӑр. Ӑна организаци туса пырать. Эпир ҫав организацине сакӑр пӗчӗккӗ ушкӑн кӗретпӗр. Тата иккӗмӗш пай вӑл пирӗн Эстони Республикинче министерствӑсен шайӗнче илме пулать. Анчах та ку мӗнле? Министерство кашнайне мӗн чухлӗ парас тет, ун пек пайласа памасть. Каллах проектпа ӗҫлемелле. Но проектсене мӗнле тӑваҫҫӗ? Проектсем вӗсем, паллах ӗнтӗ, министерствӑна мӗнле пая аталантарасшӑн, ҫавна аталантарма тӑрӑшать паллах вӑл. Ҫавсемпе ҫыхӑнтарса проектсене те кӑларать. Вара эсӗ пӑхан, проект сана мая килет-и, эс на ирттереетӗн-и, пурнӑҫа кӗртеетӗн-и, вара эсӗ унта ҫырма пултаратӑн. Ну, мӗнле каламалла, пирӗн ахаль ҫынсем те ҫырма пултараҫҫӗ, анчах та организацисене, паллах, вӗсене маларах укҫа параҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш пай вӑл тӗрлӗ вот хуласенче тӗрлӗ пайсем пур тата тӗрлӗ хуласем пур. Тӗрлӗ хуласенче ҫавӑн пек хула пайӗсем ҫавӑн пекех проектсем тӑратаҫҫӗ. Ҫав проектсем тӑрӑх каллах проект ҫырса укҫа илме пулать. Но ун пек проектсем вӗсем татах хӑйсен тӗллевӗ пур. Каллах ҫак хула пайне аталантарасси. Тата тӑваттӑмӗш пай вара тӗрлӗ фондсемпе ӗҫлени. Фондсем Эстонире аталанаканнисем пур тата Европӑпа ҫыхӑннисем пур. Европӑпа ҫыхӑннӑ фондсенчен шутсӑр пысӑк укҫа илме пулать. Анчах та асра тытмалла, ҫав фондсене проектсем ҫыратӑн пулсан 30% таран сан хӑвӑн укҫа тупмалла. Ҫав укҫана тупаятна эсӗ, вара эсӗ ну ҫавӑнта ҫырса, укҫа тупса тем пысӑкӑш проектсем ирттерме пултаратӑн. У проектсенче ҫав пек япаласене те пӑхса тухма пулать. Чӑн пирвай зарплата кӗртме пулать. Зарплата, зарплата пур пулсан патшалӑха налогсене тавӑрмалла. Налогсем пирӗн 60 процента яхӑн. Вӗсене санӑн кама та пулин укҫа тӳлерӗн пулсан ӗҫшӗн ҫав 60 процентне санӑн государствӑна тавӑрса памалла. Ҫавӑнпа та ҫавна шута кӗртмелле. Эп мӗскер тума ку кун ҫинчен калап, ку манса каймалла мар. Кайран хӑвна хӗн пулать. Мӗншӗн тесен пысӑк проект ҫыратӑн пулсан, 60 процентне ӑҫтан илен-ха эс ӑна кайран? Тӗп пулма пулать. Халь патшалӑх шайӗнче чӑн пирвай ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ҫавӑн пек конкурс кӑлараҫҫӗ. Вӑл чӑн ҫулталӑк валли паракан укҫа, базовое финансирование теҫҫӗ. И вӑл ҫав февральте конкурс пуҫланать. Вара эсӗ документсене туса паран, но унта эсӗ шутласа илмелле, ҫулталӑк хушшинче мӗн туса ирттерме эсӗ пултаратӑн, мӗн туса ирттерме эсӗ хатӗр. Вара шутсӑр лайӑх шутлама пӗлмелле, эсӗ ҫавӑн ҫав мӗскер ирттерес тетӗн, ҫавӑн ҫине мӗн чухлӗ укҫа кайма пултарать сан. Ҫав укҫасене шутлаятӑн пулсан, тӗрӗс, вӑл санӑн ытлашши хӑвӑн шайӑнтан тухмасть. Надя шутларӑн пулсан вара организаци хӑй тата ытти укҫа тупмалла пулать. И вот кунта эпӗ ҫырса хӑварнӑ. Этот тип финансирования проводится через зонтичные организации. Как раз каласа хӑвартӑм. Эпӗ пысӑк организацине кӗретпӗр. Пирӗншӗн ҫав эпир ҫырса паратпӑр, мӗн валли пире укҫа кирлӗ. Вара ҫав пысӑк организаци пуринчен те пуҫтарса пӗр проект ҫырса парать. Эпир унта укҫана кайран параҫҫӗ пулсан пире куҫарса кӑна параҫҫӗ. Иккӗмӗш пай ку министерствӑсемпе мӗнле ӗҫлеме пулать? Министерствӑсем пирӗн тӗрлӗрен, ҫавӑнпа та министерствӑсем кашнийӗн хӑйӗн курӑмӗ пур. Калӑпӑр, вӗсем, паллах, каллах ку кашни министерство хӑй конкурс валли, проектсем валли хӑйсен докуменчӗсене тӑвать. Ҫавӑнпа та вӗсем паллаштарма ҫынсене пуҫтарса илсе каласа параҫҫӗ. Мӗнпе ҫыхӑнтараҫҫӗ, мӗнле документсем тумалла. И вӗсене пурне те интернетра тупма пулать. И тата ҫавна каласа хӑварас килет. Проектсем ҫырнӑ чухне пӗтӗм информацине сайтсенче тупма пулать. Тата унта пӗтӗм ҫӗрте телефонсене кӑтартнӑ. Ҫав, ҫав проектсемпе ӗҫлекен ҫынсем патне консультацине килме пулать. Вӗсемпе калаҫма пулать, вӗсем сире ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ. Вот ун пек калаҫу ҫав ӗҫе шутсӑр ҫӑмӑллатать паллах. Халь эпӗ каласа хӑварасшӑн, мӗнле министерствӑсенчен укҫа илме пулать? Вӗренӳ пӗлӳ министерстви, культура министерстви, социаллӑ ҫав пек халӑха тӗреклесе тӑракан министерство тата ют патшалӑхсемпе ҫыхӑнса тӑракан министерство тата шалти ӗҫсен пайӗ ҫыхӑнса тӑракан министерствӑсем вӗсем пурте хӑйсен конкурсӗсене ирттереҫҫӗ. Анчах та каласа хӑвармалла, эпир шутсӑр тӑкӑс ӗҫлетпӗр ҫак вӗренӳ министерствипе тата культура министерствипе. Халь, юлашки вӑхӑтра, икӗ ҫул каялла пирӗн шутсӑр вӑйлӑ кризис пуҫланса кайрӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн халь шутсӑр вӑйлӑ эпир социаллӑ социал министерствипе вӑйлӑ ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн тесен шутсӑр нумай пирӗн 160 160 пине яхӑн пирӗн ӗҫ, ӗҫ тупайман ҫынсем. Вӗсене вӗсем валли ӗҫ тупаймаҫҫӗ, ӗҫ ҫук. 160 пин, да. И вӗсем валли тӗрлӗ ҫавӑн пек тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, вӗсене пулӑшаҫҫӗ, мӗскер тума пулать, каласа параҫҫӗ. Е театрсене кайма пулӑшаҫҫӗ, ватӑ ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Образование, вӗренӳ, пӗлӳ енчен ҫавна каласа хӑвармалла. Эпир хамӑр ҫав пӗлӳ, пӗлӳ министерстви енчен тӗрлӗ халӑхсемпе паллаштаракан проектсем ҫыратпӑр. Халь пирӗн кӑҫал утравра, Латви патӗнче вӑл виҫӗ сехет тинӗспе каймалла. Ҫавӑнта пӗр эрне эпир тӗрлӗ халӑхсен лагерьне ирттертӗмӗр. Унта эпир тӗрлӗ. Халӑхсен культурисемпе кашни кун кашни халӑхӑн культурине паллаштартӑмӑр. Ачасем пирӗн 23 ача пулчӗ унта. Шутсӑр интереслӗ иртрӗ. Тем те турӑмӑр. Тинӗсе те карӑмӑр, вӑрманта та чупрӑмӑр, кукӑльсем те пӗҫертӗмӗр, кӑвайт урлӑ та сикрӗмӗр. Тӗрлӗ, мӗншӗн тесен эпир унта вырӑссем ҫинчен каласа панӑ, армянсем ҫинчен, Азербайджан, Дагестан тата чӑвашсем чӑвашсем пулман, чӑвашсен вырсарни кун шкулӗ ҫук-ха халь, ӗҫлемест. Кайран аса илеп. Тата ҫакна каласа хӑварасшӑн. Тӗрлӗ, тӗрлӗ ҫӗршывсемпе ӗҫлекен министерство вӑл ытларах гуманитари енӗпе ӗҫлет. Вара шалти ӗҫсен пайӗпе ӗҫлет, тӗрлӗ ҫакӑн пек миграципе ҫыхӑннӑ проектсем тӑваҫҫӗ. Халь вара эпир куҫатпӑр ҫакӑн пек, эпир пурте пӗр тӗлте пурӑнатпӑр. Районсенче пурӑнатпӑр, хула пайӗсенче пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та эпӗ енчен манӑн организаци пӗр пайра, пайпа ҫыхӑнса тӑрать. Эп унта юридически ҫавна регистраци тунӑ. Вара ҫав пая эпӗ проект ҫырса пама пултаратӑп. Но вӑл проекта эпӗ, паллах, ҫак хула пайӗ мӗнле аталанасшӑн, ҫавна пӑхса ҫырмалла. Вот вӑл культура проектсене лайӑх укҫа парать пулсан, ҫав, ҫав проектсемпе ӗҫлеп эпӗ. Тепри социаллӑ проектсемпе ӗҫлет пулсан, эпир ҫавӑнта хутшӑнатпӑр. Но кашнийӗн хӑйӗн мӗнле каламалла курӑмӗ пур, и ҫавӑн тӑрӑх эпир, паллах, вара вӗсене е пӗрле мӗн те пулин тума пулӑшатпӑр, е уйрӑм хамӑр ирттеретпӗр. Пӗтӗм ҫав пек лару-тӑру вӑл уҫӑ пулмалла, укҫа уншӑн эпир тытаймастпӑр. Халь эпир сирӗнпе фондсем пирки калаҫса илетпӗр. Тӗрлӗ фондсемпе ӗҫлетпӗр. Есть и культур капитал ятлӑ фонд пур. Ҫак Есть и культур капитал вӑл культурӑпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ енсене аталантарать. Архитектура, литература, чӗлхесене, спортпа ҫыхӑннӑ япаласене веҫех ҫавӑнта проект ҫырса пама пулать. Укҫине нумай памаҫҫӗ пулсан та, но эсӗ пӗрмай ҫавӑнта ҫырсан, отчетӗсене вӑхӑтлӑ парсан, эсӗ шутлама пултаратӑн, эсӗ укҫана шыраса тупаятӑн. Тӑватӑ хут, ҫулталӑкра тӑватӑ хут ҫырма пулать. Виҫӗ уйӑхра пӗрре. Вара проектсене проектсен вӑхӑчӗ пур. Проекта эсӗ хӑҫантан хӑҫанччен ирттерме пултаратӑн и шутсӑр тӗплӗн пӑхса тухмалла, мӗскер хӑҫан тӑватӑн эсӗ. Унта ҫавӑн тӑрӑх вара кайран каласа паратӑн. Тата тепӗр фонд азартных игр, фонд интеграции и миграции. Ҫак фонд пирки кайран эпир пӑртак тӗплӗнрех калаҫса илетпӗр. Мӗншӗн тесен акӑ интеграципе миграципе ҫыхӑннӑ фонд вӑл шутсӑр тӑкӑс тӗрлӗ халӑхсемпе ӗҫлет. Ҫавӑн урлӑ эпир кӑҫал чӑвашсем ҫинчен эстон чӗлхеллӗ кӗнеке кӑлартӑмӑр. Халь вара каласа каласа хӑварасшӑн, эпир мӗнле отчетсем тӑватпӑр. Отчетсем тунӑ чухне, паллах, пирӗн нихҫан та манмалла мар, эпир ҫав мӗн шутласа хунӑ, ҫавӑнтан ниҫта та кайма ҫуккӑ. Паллах ӗнтӗ, укҫана пӗр пус таранччен ӑна шутласа илме йывӑртарах ҫапла-и? Анчах та пӗрмай ҫав фондсемпе сана укҫа паракансемпе калаҫса татӑлма пулать. Мӗншӗн тесен кашни проектӑн организаци хӑй тӳлекен пайӗ пур. Вӑл е шутласа хунӑ проценчӗ, е эсӗ ху хӑвӑн ҫине йышӑнан. Вот эпӗ ҫакӑн чухлӗ хамӑн е вӑя хуратӑп, е укҫа паратӑп. Вот ҫавна эпӗ сӑмах панӑ пулсан, эп на документсемпе кӑтартмалла. Но кунта каласа хӑвармалла. Ак калӑпӑр, эпӗ проектсем ҫырап. Хамӑн хама эпӗ укҫа тӳлеместӗп. Анчах та манӑн вӑхӑт вӑл укҫа тӑрать. Ман ҫав ҫавна эпӗ проектра кӑтартса хӑварма пултарап. Эпӗ ҫавӑн чухлӗ ӗҫ турӑм, ҫавӑ пирӗн эпир хамӑр тунӑ пай пулать ҫак проектра тесе. И ӑна шута илеҫҫӗ. Вот как раз был ако юлашки пайӗ приветствуется самофинансирование, которое может быть фиксированным. То есть от проекта, от суммы проекта, это может 5% быть или 10%. Калӑпӑр эсир виҫҫӗр пинне ҫыратӑр, 30 пинне сирӗн хӑвӑрӑн тупмалла. Халь вара эпир сирӗнпе ҫак шутсӑр хамӑр ҫинчен каласа парас килет. Мӗнле каласа паратпӑр? Эпир инҫетри ҫӗршывра, паллах ӗнтӗ, чӑваш культурипе паллаштаратпӑр. Мӗншӗн тесен хамӑрӑннинче хакли вӑл тӗнчере нимӗн те ҫуккӑ. Тата инҫетри ҫӗршывра пурӑнсан вара тата та вӑл чӗрене ӑшӑтаканни, сана тӗреклесе тӑраканни. Ҫавӑнпа та халӗ сире кӗскен кӑна каласа паратӑп. Чӑваш культура ушкӑнӗ 20 ҫул каялла пӗрремӗшӗ йӗркеленсе кайнӑ. Вӑл паян та пур, халь те ӗҫлет. Тата 2003 ҫулта вара Нарвӑри чӑвашсем йӗркеленсе кайнӑ. Халь вӗсем Нарвӑрах ҫавӑн пек чӑваш культурине аталантарса тӑраҫҫӗ. 2009 ҫулта пирӗн пӗрлешӳ пуҫланса кайнӑ. Ку пӗрлешӳ вӑл ҫакӑн пек информациллӗ проектсемпе ӗҫлес тенипе пуҫарӑнса кайнӑ япала. Халь эпир ҫакӑн ҫине каласа паратпӑр. Пӗр, пӗр организаци те вот ах, паян кӑна тӑвап, ӑна ыран тӑвап тесе пурӑнаймасть. Паллах ӗнтӗ, икӗ-виҫӗ ҫуллӑхи мӗскер тума пултарать, мӗскер планлать. Ҫавна Оренгуплан теҫҫӗ. Мӗнле аталанса пырать ҫав организаци, мӗнле аталанма тӑрӑшать, ҫавна вӑл кӑтартса хӑвармалла. Кайран вара тата кашни ҫулта вӑл мӗскер туса ӗлкӗресшӗн. Эпир пӗлетпӗр, кашни ҫул пирӗн тӗрлӗ лару-тӑрусем иртеҫҫӗ. Эпир ытти халӑхсемпе туслӑ пурӑнатпӑр. Пире чӗнеҫҫӗ вӗсемпе пӗрле ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та эпир ҫавсене ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех пӗлетпӗр. Тата вара эпир ҫавсен ҫумне хамӑр мӗн тӑвас тенине кӗртсе хӑваратпӑр. И паллах ӗнтӗ, пирӗн тата ҫакӑн пек лару-тӑрусем те пур. Эпир хуласем пире ярса парса тӑраҫҫӗ, вӗсем мӗскер йӗркелеҫҫӗ. Эпир вӗсемпе е пӗрле ӗҫлетпӗр, е вӗсем пире хутшӑнма ыйтаҫҫӗ. Халӗ вӗсене 2010-мӗш, 2011-мӗш ҫул хушшинче эпир мӗнле проектсемпе ӗҫлени ҫинчен каласа парасшӑн. Чӑн пирвай ӗнтӗ вӑл пирӗн паллӑ чӑваш архитекторӗпе ҫыхӑннӑ чиркӳ пур. Эстонире вӑл Пярну хулинче. Вӑл чиркӳ Екатерина ячӗпе ҫыхӑнса тӑрать. Вӑл ҫав чиркӳн икӗ ҫул каялла 240 ҫул тултарнӑ, ӗҫлеме тытӑннӑран вара. Ҫав чиркӳ нихӑҫан та хупӑнман. Вӑл мӗн ӑна ҫав пек уҫнӑран вара вӑл хупӑнмасӑр ӗҫлет. Вӑл ҫав, ҫав чиркӗве Петр Егоров ҫав Пярнуна пырса вырӑн суйласа илсе проектне хӑй туса ҫав пек туса хунӑ. Ҫавна халалласа эпир Эстони почтипе икӗ ҫул каялла марка кӑлартӑмӑр. Ҫав марка вара 50 пин тиражпа тухнӑ. Ҫав марка мӗскерпе пирӗншӗн мӗнле каламалла, асамлӑ. Мӗншӗн тесен ҫав 50 пине пӗтӗм ҫӗр тӗнчипе ярса панӑ. Ҫав маркӑсене ярса панӑ чухне вӗсен ҫумне рекламлӑ открыткӑсем тунӑ. Ҫав открытка тепӗр енче малта. Чиркӳ ӳкерчӗкӗ тата марка. Тепӗр енче вара ҫав марка мӗн пысӑкӑш-ши, кам кӑларнӑ, мӗн мӗнле пичетленӗ и аялта пирӗншӗн чи кирли вӑл, унта ҫырса хунӑ Петр Егоров вӑл чӑваш тесе. Вӑл паллӑ архитектор, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек тата архитектура палӑкӗсем туса лартнӑ тесе ҫырнӑ. Тата пӗлтӗрхи кӗркуннерен вара кӑҫалхи ҫуллаччен пирӗн Эстони радиопа пӗрле эпир кӑларӑм чӑвашла кӑларӑмсем турӑмӑр. Ҫав кӑларӑмсем вӗсем кашни уйӑхра тухрӗҫ. 25 минут пыраҫҫӗ пӗр кӑларӑмӗ. Вара вӗсем Пурне те ӑнланмалла пултӑр тесе пирӗн эпир мӗн ҫинчен каласа паратпӑр хамӑр ҫивӗч чӑваш чӗлхипе, эпир вӗсене вырӑсла та каласа паратпӑр ӗнтӗ. Вара ҫав кӑларӑмсем тӗрлӗ паллӑ ҫынсемпе ҫыхӑннӑ, халӑх календарӗпе ҫыхӑннӑ. Вара эпир унта чӑваш халӑх юррисене кӗртетпӗр, тӗрлӗ япаласем ҫинчен хыпарсем пӗлтеретпӗр. Ҫакӑн пек кашни уйӑхра пирӗн пӗр хут ҫав кӑларӑм тухса тӑрать. Халь кӑҫал та вӑл малалла тӑсӑлать. И, паллах ӗнтӗ, эпир радиопа ахаль тата пӗрле хамӑр мӗн те пулин ирттерсен журналистсене чӗнсе, вӗсене каласа парса, вӗсем вара пире е интервью илеҫҫӗ, е радиона килсе эпир ҫав хамӑр мӗн туни ҫинчен каласа паратпӑр. Халь вара ҫак ҫулӑн пуҫламӑшӗнче эпир Праски Витти куравне ирттертӗмӗр. Ҫавӑ та пирӗн проект тӑрӑх пулчӗ, ӑна вара хула пайӗ укҫа пачӗ. Укҫи нумай пулмарӗ, анчах та пире ҫав Праски Виттине кӗтсе илме тата курава уҫма май пачӗ. Ҫакна та каласа хӑвармалла, ҫак курав уйӑх ҫурӑ пычӗ. Вара ӑна пире ача-пӑчасен литературипе ӗҫлекен ҫурт пур. Ҫавӑнта эпир укҫа тӳлемесӗр курав кӑтартрӑмӑр. Унта эпир информаци туса панӑ, рекламӑсем тунӑ, радиопа каласа панӑ. И ҫавӑнта пырса экскурсисем ирттернӗ. Ну, ку сӑнӳкерчӗксем, тенӗсем ытлашши лайӑх мар пуль. Кунта эпир вот 60, 60 сӑнӳкерчӗк, унӑн сӑнӳкерчӗкӗсем пынӑ. Ҫирӗмӗшӗ тӗспе, хӗрӗхӗ графика. И кунта вот как раз Виталий Петрович пире каласа парать. Кунта ҫав ҫуртӑн директорӗ, Кунта вара культура министерство ӗҫченӗсем. Халь ӗнтӗ вара эпӗ сире ҫак тата тепӗр япалапа паллаштарасшӑн. Кӑҫал вара тата ҫакӑн пек ҫитӗнӳ вӗренӳпе пӗлӳ министерстви заказ панӑ тӑрӑх Ҫак интеграцион интеграципе миграци фончӗ пулӑшнипе, укҫа тӳленипе ҫакӑн пек кӗнеке тухрӗ. Ку кӗнеке вӑл Эстонири гимназисем валли историпе общество, обществоведени вӗренмелли кӗнеке. Ҫак кунта ҫырнӑ Рахмусе Тестис. Вӑл калать, тӗрлӗ халӑхсем ҫинчен каласа паракан сери. Эпир ҫиччӗмӗш халӑх, ҫак хамӑр ҫинчен каласа параканни. Ку кӗнеке материалӗсене эпӗ пуҫтарнӑ, эпӗ хатӗрленӗ вырӑсла. Вара шутсӑр маттур эстон хӗрарӑмӗ, шутсӑр вырӑсла лайӑх калаҫаканскер, ҫак материалсене эстонла куҫарнӑ. Эп сире ҫакна каласа парасшӑн. Эпӗ ку эстонла ҫырнӑ кӗнекине вуласа тухнӑ хыҫҫӑн шутсӑр савӑнтӑм. Мӗншӗн тесен эпӗ мӗскерле туйӑмпа вырӑсла ҫырни пӗрре те улшӑнман. Мӗншӗн тесен вӑл ҫав ман туйӑмсене шутсӑр лайӑх кӑтартма пултарнӑ. Ҫакӑнта вара эпир ҫакӑн пек пике ӳкерчӗкне кӗртрӗмӗр. Кунта эпир пирӗн государство символикисене кӑтартатпӑр. Вара ҫак кӗнекен те. тӗрлӗ пайсенчен тӑрать. Чӑваш Республики ӑҫта вӑл? Историлле тапхӑрӗсемпе паллаштарать, культура ҫинчен каласа парать, вӗренӳ, пӗлӳ, театрсем ҫинчен, тӗрлӗ халӑхсем, тӗрлӗ тӗлте пурӑнакан чӑвашсем ҫинчен, чӗлхе ҫинчен. Кайран кунта пӗчӗккӗ ҫав пек сӑмахсем каласа словарьсем словарь пур, мӗнле чӑваш чӗлхи илтӗнет вӑл. Вара тата кунта эпир халӑх тумӗ ҫинчен каласа паратпӑр. Кайран халӑх апат-ҫимӗҫӗ те пур. Ҫакӑн пек пӗчӗк киҫӗк кӗнекере пӗтӗм чӑваш культурипе мӗскер ҫыхӑннӑ, чӑваш халӑхӗпе мӗн ҫыхӑннӑ, ҫакӑнта веҫ кӗнӗ. Тата кунта ҫакӑн пек пай та пур. Юлашкинчен, юлашки пай, юлашки пайӗ вара вӑл Эстонире чӑвашсем хӑҫан мӗскерле чӑмӑртаннӑ и мӗнпе пурӑнаҫҫӗ ҫак 20 ҫул хушшинче вӗсем мӗскер-мӗскер туса ирттернӗ. Вара ҫакӑнта эпӗ сире ҫакӑн пек сӑнӳкерчӗк инҫен те эсир кайран куратӑр тытса пӑхса. Кунта Эстони Республики президенчӗпе унӑн мӑшӑрӗ тата наци, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Геннадий Николаевич Архипов. Вӑл пирӗн пата унта финн-угорсен конгресне пынӑччӗ, и унта пирӗн ҫавӑн пек тӗлпулу пулнӑччӗ виҫӗ президентпа: Финлянди, Венгри тата Эстони президенчӗсемпе. Вара шел пулсан та ку эстон чӗлхеллӗ ӗнтӗ, анчах та мӗн чухлӗ ҫитет, эп сире парнелеме хатӗр. Паллах, манӑн шутсӑр шкулсене парнелес килет. Мӗскерле ӗҫ тума пулать. Вот ҫак кӗнеке вӑл проект ҫырма пултарнипе тухнӑ япала. И ку тӗрлӗ халӑхсем ҫинчен тата малалла та ҫыраҫҫӗ. Халь тепӗр черетлӗ кӗнеке украинецсен Эпир Украина халӑхӗнчен маларах ҫырса пӗлтернӗ хамӑр ҫинчен Эстонире. Халӗ те кунта сӑн ӳкерчӗк аппапа мӗнле каламалла пӗчӗк киҫик шурӑ кӗпеллӗ хӗрарӑм ҫак эстонка, ҫак кӗнекене куҫараканӗ. Кунта кӗнекене кӑтартса тӑракан хӗрарӑм вӑл ҫак интеграципе миграци фончӗн директорӗ. Тата аялта вара чӑваш культура ушкӑнӗ ҫумӗнче юрлакан Палан фольклор ушкӑнӗ. Кунта вара Мадис Яр, вӑл Шупашкара килсе кайнӑ пулнӑ, культура министерствинче ӗҫлекенскер. Кунта вара иккӗмӗш сӑнӳкерчӗкре Таллинри университетри студентсем. Вӗсем пирӗн чӑваш, чӑваш апат-ҫимӗҫне шутсӑр лайӑх тума пӗлеҫҫӗ. Эпир вӗсемпе пӗрмай тӗрлӗ тӗрлӗ ҫӗрте хутшӑнатпӑр. Иосем хуплу, шӑрттан, чӑкӑт, ҫӑкӑр ҫавсене веҫ тума пӗлеҫҫӗ, сӑра, сӑра та пӗҫереҫҫӗ. Тата кунта вӑл ӗнтӗ как раз шӑрттан, шӑрттан пуҫласа янӑ. Шӑрттан пуҫлаҫҫӗ. Ну, кунта эпир ӗнтӗ шутсӑр савӑнӑҫлӑ, мӗншӗн тесен кӗнеке тухнӑ. Халь вара ҫакӑн пек сайтсем кӑтартасшӑн сире. Ҫакӑн пек ҫак сайтсем ҫине кӗрсен эсир пирӗн ҫинчен информацине тупма пултаратӑр. Этновеб е вӑл тӗрлӗ халӑхсем ҫинчен каласа паракан сайт. Унта вырӑсла, эстонла, акӑлчанла информаци тупма пулать. Иккӗмӗш сайт Мейс ЕЕ. Вӑл как раз интеграципе миграци фончӗ сайчӗ. Ҫавӑнта кӗрсен эсир ҫак кӗнекене электронла курма пултаратӑр. Вӑл унта пур. Вара кайран культ е ку культура министерстви Нети е ку пӗтӗм Эстонипе паллаштарма пултаракан сайт. Унта эсир вырӑсла та тупма материалсем тупма пултаратӑр. Паллах ӗнтӗ, ҫак паянхи пирӗн тӗлпулу пире тӗреклекенсем, пире юратакансем, аталанма пулӑшакансем пулман пулсан пулаймастчӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ. Чун-чӗререн Кӳск ятлӑ фонда тав тӑвасшӑн, мӗншӗн тесен ҫул укҫи мана вӑл тупса пачӗ. Ытти ӗнтӗ пире кунта Чӑваш наци библиотеки тӗрӗкленипе ҫакӑн пек залра пуҫтарӑнайрӑмӑр. Тата ҫак кӗнекене пире пӑхса тухаканӗ вӑл, материалсене пуҫтараканӗ тата тӗрӗслесе тӑраканӗ гуманитари институчӗ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе эпир алла-аллӑн темиҫе ҫул ӗҫлетпӗр. Паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫсенче кунта килсен кайсан пире пӗрмай наци конгресӗнче тарават кӗтсе илеҫҫӗ, тӗреклесе тӑраҫҫӗ, юратаҫҫӗ, вӑрҫаҫҫӗ. Пӗрмай пире курма хатӗр. Ҫавӑнпа та эпир кунта туртӑнатпӑр та пуль ӗнтӗ. Кунпа сирӗн ҫак мӗнле каламалла, калаҫмалли пай пӗтрӗ. Эп каласа парасси пӗтрӗ. Анчах та халь сиртен ыйтусем кӗтетӗп. Ку манӑн адрес, телефон, электронлӑ почтӑна пӗрмай пӑхса тӑратӑп, ҫырма пултаратӑп хаваспа. Тӳрех ҫыртаймастӑп пулсан та кайран пурпӗрех ҫыратӑп, мӗншӗн тесен почтӑна пӗрмай пӑхса тӑратӑп. Вӑл кашни кун тӑвакан ӗҫ. Мӗншӗн тесен обществӑлла организаци унсӑр пурӑнаймасть ӗнтӗ. Вот ку телефон Эстонири И пирӗн пирки ҫав этновеб ҫине кӗрсе эсир эпир мӗскер тунисене курма пултаратӑр. Эпир унта пӗрмай информацине лартса тӑратпӑр. Хамӑр мӗн туни тата ӑҫта хутшӑннисем унта веҫ курӑнса тӑраҫҫӗ. Сӑмах калама юратах тӑвасшӑн. Ырӑ кун пултӑр пурне те, кунта пуҫтаракансене те. Ираидӑна тӑван ҫӗре кӗме ятпа чун-чӗререн сана ырлӑх-сывлӑх сунса, ҫакӑнта паян сана пурте савӑнса мӗнле каламалла, сана ҫак кӗнекесене парнелесшӗн ҫак кӗнекене тӳсе ҫитернӗ май не пурне те Ку, ку мӗнле кӗнекесем, мӗнле тухнӑ, эпир Надьӑпа Питӗрте тӗл пулнӑ, ку пӗрремӗш парти. Ҫурине валеҫ, ҫурине Надя, Надя, Надя ӑна чӑн пӗр пай ҫакӑнта илсе килсе ҫитернӗ. Тавтапуҫ. Эп сана паян курма питӗ хавас. Мӗншӗн тесен эп ҫак сине итлесе ларса, сана курса, вуласа, эп тӳрех 2006 ҫула март уйӑхне Эстонире Таллина илтӗм. Унта ҫакӑн пек пӗчӗк залра пӗтӗм тӗрлӗ халӑх ассоциацийӗ пур вӗсен. Унта тӗрлӗ халӑхсем пуҫтарӑнаҫҫӗ, пӗтӗм кашни халӑхӑн мӗн ирттернӗ мероприятисем пур. Кашни мероприятине ҫӳреме ҫӳреҫҫӗ пурте чӑвашӗ, мордва, мари, интересленеҫҫӗ, пуянлатаҫҫӗ кашни мероприятине. Эпир ҫавна тума тӗрӗссипе каласан пирӗн вӗренмелле. Ҫакӑнта сӑмахран ҫакӑнта пурте килсе ларнӑ пулсан мӗнле мӗнле телейлӗ пулнӑ пулӗччӗ. Тен, вӑл Тепрехинче пулатӑр? Тен, вӑл, паллах, тӑван ҫӗртен аякра пулнипе те пулӗ, ҫыхӑннӑ пуль-ха ӗнтӗ. Тен, эпир пирӗн ытларах тухса курса ҫавна туйса ҫакӑнта ытларах чӗртмелле хамӑрӑнне, паллах. Ҫакӑн пек килекен ҫынсене кӗтсе илсе, савӑнса ытларах тӗл пултарма тӑрӑшмалла хамӑр ытти халӑхсемпе те хамӑрпа та паллах паллаштармалла. Ҫавӑнпа сана Ҫакӑнта сана юратса ыталаса, сывлӑх-сывлӑх сунса, эс килнӗшӗн савӑнса, эп сана тата та итлеме хатӗр. Ман ыйту ҫакӑн пек вот, тен, сире каласа парам хӑвӑн радио ӗҫӗсем ҫинчен кӑштах. Аха. Хаваспах радио, радио каллах. Радиопа эпир ҫакӑнта конкурса хутшӑннипе кӗрсе карӑмӑр. Пӗлтӗр эпӗ Культура министр ҫумӗнче пирӗн тӗрлӗ халӑхсен ҫавра сӗтелӗ пур. Эпӗ ҫав сӗтел сӗтел йӗри-тавра кӗрсе ларса, тӗрлӗ халӑхсемпе кӗрсе ларса культура ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ ҫын. Ҫавӑнпа та унта пире каласа пачӗҫ ҫакӑн пек май пур тесе. Эстони радио, Эстони радио конкурс. пуҫласа ярать. Проект заявлени ҫырса памалла, и унта конкурс пулать. Ҫавӑнта эпӗ, ну, манӑн ӗмӗтсем ҫав пек, ӗмӗтсӗрлӗх нумай манӑн. Эпӗ ҫавӑнпа ҫырса патӑм, вара пире суйласа илнӗ. Мӗншӗн тесен эпир у таранччен те радиопа И чӑваш халӑх йӑли-йӗркисем ҫинчен, тӗрлӗ культура ну, пурнӑҫӗ ҫинчен шутсӑр нумай каласа панипе пире суйласа илнӗ. Вара ҫакӑн пек ӗлӗк, ну, пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнче эпир ҫав пӗрремӗш кӑларӑма кӑлартӑмӑр. Те вара кайран ӗнтӗ ӗҫ пекех пулса тӑчӗ. Ҫыран та каллах тӑван, ҫыран та каллах тӑван. Но тӳрех ҫав конкурсра пире суйласа илсенех эпӗ шутларӑм, эпӗ ку кӑларӑма чӑвашла тӑвап тесе. Мӗншӗн тесен эпир инҫетре чӑваш чӗлхине пачах та илтейместпӗр. Вара инҫетре пурӑнакан чӑвашсене ҫав пек радио ран чӑваш чӗлхи, чӑваш сӑмахӗ илтӗнни, вӑл шутсӑр лайӑх пулмалла тесе. Ҫавӑнпа та эпир унта эпӗ ытларах ну, эпӗ тен тӗрӗс мар шутлатӑп пуль, анчах та эпӗ ытларах халӑх юррисене лартатӑп. Мӗншӗн тесен халӑх юрринчен пӗтӗм япала тухнӑ. Ҫавӑнтан никӗсленсе тӑрать, унран илемли мана, унсӑр илем, унран илемли маншӑн нимӗн те ҫук-ха. Вот, ҫавӑнпа, ҫавӑнпа вӑй-хал ҫитеймерӗ пуль. Тата эпӗ халь кӑҫал ҫӗнӗ ӗҫе вырнаҫнӑ, ҫавӑнпа та ҫав ҫӗнӗ ӗҫре шутсӑр нумай вӑй хумалла. Вӑхӑт ытлашши ҫукка. Ҫавӑнпа ҫапах та эпӗ ҫакӑнта шутсӑр килес терӗм. Мӗншӗн тесен тӑван ҫӗршыв туртать. Шутсӑр килес килет, чӑваш чӗлхи илтес килет, ҫамрӑксемпе тӗл пулса калаҫас килет, тӗрлӗ, мӗнле каламалла, пӗрле тӑвакан проектсем пуҫарса ярас килет. Эпӗ ҫак проектсем патне тата мӗскер тума ҫаврӑнса килеп. Тепӗр ҫул пирӗн май уйӑхӗнче эпир уже халь ҫав проекта ҫырма тытӑннӑ. Хамӑр пата эпир Чӑвашри ҫамрӑксене илсе кайса кӑтартасшӑн, мӗнле ӗҫлетпӗр эпир, камсемпе ӗҫлетпӗр эпир, мӗнле майсем пур пирӗн, сире мӗн интереслентерет, эпир ҫавсемпе сире паллаштарма пултаратпӑр. Мӗнле проектсем кӑтартаҫҫӗ, ҫамрӑксемпе паллаштаратпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн тӗлӗнмелле ҫамрӑк, пирӗн пуласлӑх вӑл ҫамрӑксенче. Ҫавӑнпа та эпир сирӗнпе пӗрле ӗҫлеме вӗренмелле. Эстонире ҫав проектсемпе ӗҫленӗ шайра вӗренмелли нумай. Унта майсем те пур. И умайсене эпир пӗлетпӗр. Кун енчен те кунта Чӑваш Республикинче ҫав пек организацисем тупӑнаҫҫӗ. Пирӗнпе ҫыхӑнса тӑрса пӗрле проектсем тӑваяҫҫӗ пулсан, эпир укҫине лерен шыраса ҫав пӗрле ирттерме хатӗр. Эпӗ ун пек проектсемпе ӗҫлекенсене тахҫанах шыратӑп. Мӗншӗн тесен укҫа тӗнчере пур. Ӑна шыраса илме кӑна пӗлмелле. И ҫавӑнпа та манӑн ҫав укҫана шырама ҫамрӑксене вӗрентес килет. Мӗншӗн тесен ӑсен малалла аталанмалла. Ҫав аталанас тесен ҫав тӗрлӗ майсене халь мӗнле технологисем, ҫав технологине ӑна хамра аталантарма кӑна усӑ курмалла мар. Чӑваш халӑхӗ валли те усӑ курмалла-на, мӗншӗн тесен мӗн чухлӗ чӑваш халӑхӗ вӑйлӑ, эсӗ те ҫавӑн чухлӗ вӑйлӑ. Эпир ҫавна шутсӑр лайӑх ӑнланмалла. Мӗншӗн тесен эпир мӗнле каламалла, сывлӑшра ҫакӑнса тӑмастпӑр. Пирӗн тымарсем пур, пирӗн ҫулҫӑсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр ачасене шутсӑр лайӑх ӑнлантарса памалла. Пирӗн чӑваш халӑх культури вӑл шутсӑр паха. Ҫавна эпир кӑтартма пӗлмелле. Вӑл, паллах ӗнтӗ, чӑваш чӗлхипе ӑҫта каять тейӗпӗр, ҫапла-и? Но мана, вот калап сире, пӗрре те чӑрмантармасть. Эпӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен тухса кайни 30 ҫул ытла. Анчах та ман ҫакӑнта килсен алӑксене уҫсанах ман чӑвашла кӑна калаҫас килет. Лайӑх халь манӑн атта пуль чӑваш чӗлхи, анчах та мана тӳрлетсен эпӗ никам ҫине те ҫиленместӗп. Мӗншӗн тесен эстон чӗлхине те эпӗ ҫавӑн пекех вӗреннӗ. Мӗншӗн тесен кам тӳрлетнӗ эп ҫавна тавтапуҫ тесе малалла утнӑ. Мӗншӗн тесен кам тӳрлетет, вӑл сана пулӑшать кӑна. Ҫавӑнпа та эстон чӗлхи пур. Ыйтусем кӗтетӗп. Сӑвӑ, сӑвӑ калаймастӑп, мӗншӗн тесен сӑвӑсем вӗренмен эпӗ. Эпӗ ытларах леш проект чӗлхисемпе калаҫап та-ха. Ҫавӑнпа манӑн, ну, эпӗ сире ахаль калама пултарап, паллах ӗнтӗ. Muidugi, see on väga tähtis oma isamaaga seotud olla. Ja muidugi tahaks meie noor põlvkonnale anda kõik, mida sina oskad ja mida sa tahad ja sellepärast, et kui sa oled tugev, sa saad tugev olla ainult, kui sinul rahvas on tugev. Ja sellega me peame arvestada. Ainult selles mõttes me peame püüa meeles, et me oleme tšuvaši rahvast tulnud inimesed. Sellepärast meil on väga tähtis õpetada noorema põlvkonnale, mis on huvitavam on maailmas ja õpetada, mis me teame ja edasi anda ja tutvustada noorpõlvkonna Eestimaal ja Tšuvašimaal omavahel. Эпӗ ҫакна кӑна, вот сире ку таранччен мӗн каларӑм, ҫавна кӑна эстонла каларӑм. Каласа хӑвартӑм, шутсӑр ҫакӑнти ҫамрӑксене Эстонире пурӑнакан чӑваш ҫамрӑксемпе паллаштарса ҫыхӑнтарас килет. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫамрӑксем хӑйсемпе хӑйсем ӑсем шанмаҫҫӗ ӑсем чӑваш пулнине. Мӗншӗн тесен ӑсем лере ҫуралнӑ, ӳсеҫҫӗ, ӑҫтан туйса илччӗрсем, тӑван патне кӑна килсе кайнипе пулмасу. Вӑл тӑванлантарать, кунта тата юлташсем пулсан, ыттисем пулсан, ыттисемпе кӑсӑкланан пулсан. Вот. Тата ыйтусем ыйтатӑп. Ман виҫӗ пӗчӗк ыйту. Юра? Вара виҫҫӗ хуравламайтӑр. Юра. Пӗрремӗшӗнчен, унта ӗҫлекен гражданин гражданин мар ыйту тӑрать. Вырӑс чӗлхи, эстон чӗлхи тата ытти те. Вӑл политикине эпир ӑнланатпӑр, вӗсем чӗрӗ юлмалла эстонсен. Ҫав шай мӗнле пырать халь политика. Иккӗмӗшӗ, кунта пулас учительсем тата культура ӗҫченӗсем бюджетра мӗнле вӗсен укҫа-тенкӗ енчен патшалӑх мӗнле пулӑшу парать, культура ӗҫченӗсем тата учительсем. Тата кунта студентсем ларӗҫ. Стипенди, ытти, хытти. Вот ҫак виҫӗ пӗчӗк ыйту. Эп каласшӑн. Пӗрремӗш ыйту гражданствӑпа ҫыхӑннӑ япала. Вӑл халь те пулин ҫавӑн пек шӗвӗр. Анчах та, паллах, Евро, Евросоюз вӑл ҫемҫетме ыйтать. Халь ҫемҫелсе пырать ку ыйту, паллах. Анчах та мӗн калас калама пулать. Эпир ҫав эстон халӑхӗнчен, ҫав енчен унран хӑйӗн тӑван чӗлхине юратма вӗренме пултаратпӑр, паллах. Мӗншӗн тесен пӗчӗккӗ халӑх пиртен сахал, пин те 300, миллион та 300, вӗсем хӑйсен государственностьне туса хунӑ, хӑйсен чӗлхине аталантараҫҫӗ, тӗрӗс тӑваҫҫӗ, тӗрӗс мар тӑваҫҫӗ, анчах та ҫынсене калаҫтараҫҫӗ. Эсир гражданка? Эпӗ гражданка. Мӗншӗн тесен тӑхӑрвуннӑмӗш пуҫламӑшӗсенче унта, ну, юлас пулсан шутлаттарнӑ. Кирлӗ, мӗскер кирлӗ сана? Сан ачу, ачуна мӗн кирлӗрех пулать тесе шутласа илнӗ. Вара ҫавна каласа хӑварасшӑн. Эстон чӗлхине вӗсем шутсӑрла упраҫҫӗ. Тӗрӗс мар тӑваҫҫӗ хӑш-хӑш япаласене паллах. Закон енчен шутсӑр хытӑ пырать. Анчах та, анчах та. Вӑл ниҫта та кайса кӗрейместӗн. Мана пирӗн государство чӗлхи вӑл эстон чӗлхи. И эпӗ проектсене аталанас тесен эпӗ эстонла кӑна ҫыраятӑп. Вӗренмессе те пултарап, но аталанаймастӑп. Капитализм, тӗрӗссипе каласан. Халь зарплатӑсем ҫинчен. Зарплатӑсем пирки, паллах, вӗсем ӗнтӗ кунти шайӗнчен пысӑкрах. Анчах та пирӗн халь эпир кӑҫал евро ҫине куҫнӑ. Евро ҫине куҫнӑран вара лавккана кайма хӑрушӑ. Мӗншӗн тесен хаксем, мӗнле каламалла, ӑсем пуспа кӑна ӳсеҫҫӗ ҫпла-и? А кронӑпа шайласан ӑсем темиҫе крона тӳрех ӳссе пыраҫҫӗ. И пуҫра эсӗ укҫа тӳлен, вот укҫа вак укҫа кӑна, пысӑккине паран та сана вак укҫа тавӑрса параҫҫӗ. И эс ӑна хаклама, хаклаймастӑн. Эсӗ 2 евро паран, а унта 30 крона. Почти 100 тенкӗ. И эс ӑна вот шайлаймастӑн. И хаксем ҫакӑн пек ӳссе пыраҫҫӗ. Халь пирӗн сӗт ҫав пӗр евро шайӗнче. Ҫӑкӑр евро шайӗнче. И мӗне вот каян тӳлен 15 евро, килен киле. Ҫименин те ҫук. Ну, 30. Учительсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Учительсем пирӗн тӗрлӗ категорисем пур. И вӗсем лайӑх зарплата илеҫҫӗ, но вӗсен те зарплатӑсем пӗр вӑхӑтӗсен шутсӑр лайӑх шайра пулчӗҫ. А халь евро, евро кӗнӗрен вара а тата пирӗн хваттершӗн эпир шутсӑр нумай тӳлетпӗр. Пирӗн хӗлле эпир 200 евро ытла тӳлетпӗр, 300 евро патнелле хваттершӗн. Ӑна ӗҫлесе илме тытӑнсан ӑҫталла чикмеллине пӗлместӗн. Ӗҫлесе илнӗ укҫана ӑҫталла та чупса кайса ӗҫлемеллине пӗлместӗн. Но чупатпӑр ӗнтӗ, мӗн тӑван. Кунта килейместӗпӗр. Кунта ҫурт лартас тесен ҫавах ӗнтӗ. Каллах тӗп пулан. Вот, тата ача, ача ҫавӑнта пурӑнать, тата мӗн тӑван ӗнтӗ студент. И ҫавӑнпа мӗнле, юрӗ, эпӗ карӑм, ман тӑван ҫӗршыв пур тесе тухса каяймастӑн вӗт. Вот, пӑрахаймастӑн. Ҫавӑнпа ӗнтӗ чӑваш халӑхӗ вӑл чӑтӑмлӑ, чӑтатпӑр-ха. Студентсем мӗнле? Студентсем, а, студентсем ҫинчен. Студентсем пирӗн мӗнле каламалла, стипенди илес тесен пирӗн комиссисем пӑхса тухаҫҫӗ. Стипендисем шутсӑр пӗчӗккӗ. Общежитисемшӗн студентсем хӑйсем тӳлеҫҫӗ. Общежитисем шутсӑр сахал. Ытларах хӑйсем, вот эпӗ нумай студентсемпе ӗҫле, вот куртӑр мӗнсенче мана пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем ытларах хваттер илсе пурӑнаҫҫӗ, паллах. Но хваттер 100 европа та илме пулать пӗр пӳлӗмлӗ. Пӗччен пурӑнмалла ӗнтӗ, однокомнатная, да? Унран хаклӑраххисем те пур. Но атте-анне пулӑшаҫҫӗ ӗнтӗ, паллах. Но стипенди шайӗ хатӗр пуҫласа вара. Пинтен пинтен миҫе 300 пин? Пинте 200. Пинте 200 пин, да? Ну, пирӗн нумайрах тухать-ха ӗнтӗ. Пирӗн пин крона патнеллеччӗ. Вӑл ӗнтӗ ҫав 2500 пуль. Но пӗтӗм апат-ҫимӗҫ веҫ укҫалла илсе тӑраҫҫӗ вӗт, нимскер те ҫук. И ага, общежитишӗн ҫав пин крона 2000 патнелле тӳлеҫҫӗ. Вот, все равно атте-анне ҫине шанса тӑмалла. Кого? Письма. Пысӑк тав сире, Ираида. Сире итлеме питӗ кӑмӑллӑ, питӗ хитре калаҫатӑр эсир. Пирӗнтен те лайӑхрах калаҫатӑр, тӗрӗссипе каласан. Эпӗ Йӗпреҫри иккӗмӗш вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче, мӗнле калас пулать, паян 2011 ҫул маншӑн вӑл темӗнле уяв. Паянхи тӗлпулу паллах тата тепӗр хӑйне евӗрлӗ уяв, мӗншӗн тесессӗн эп ӑнсӑртран ҫакӑнта лекрӗм. 1991 ҫулта хӑй вӑхӑтӗнче виҫҫӗмӗш курс студенчӗ пулнӑ май эпӗ эстон ачисемпе лагерьте, Ромашка лагерьте пулнӑччӗ. Эстонра, Эстонинче пурӑнакан чӑваш ачисем лагерьте пулнӑ. Эп ҫав лагерьте вожатый пулса ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та ҫак хыпара эп 20 ҫул 20 ҫул шӑпта чӑннипех те вӑл вӑхӑтрах иккен чӑвашсене, мӗнле калас пулать, чӑваш ҫӗршывӗпе эстон халӑхӗ хӑйне евӗрлӗ туслӑх туслӑх кӗперӗ тес пани пулнӑ ҫыхӑнӑвӗ пулни савӑнтарать. Паянхи кун паянхи кун чӑваш чӗлхине аталантарса ҫав ҫӗршывра аталантарнӑшӑн сире пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Эпӗ ҫакна каласа парасшӑн, эпӗ паллах ҫыру ӗҫлемен ӗнтӗ чӑваш культура ушкӑнӗпе, мӗншӗн тесен эпӗ 10 ҫула яхӑн ӗҫленӗ. 9 ҫул ӗҫленӗ эпӗ. Халь ӗнтӗ эпӗ пӑрахасшӑнччӗ ку ӗҫе. Анчах та ку ака марка тухса ӗлкӗрменччӗ. Тата кӗнеке ҫырма пуҫланӑччӗ. Такки малалла тӑсӑлчӗ ӗнтӗ. Халь тата тепӗр организаципе пуҫланнӑ ҫавӑнпа. Тата ыйтусем унта та Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, мана каймалла. Ҫавӑнпа та вот пур умӗнче те сире тав тӑвас килет культура министерстви ячӗпе. Ҫавӑн пек тӗлпулу ирттерсе панӑшӑн Чӑваш Республикинче, Шупашкар хулинче пирӗн калас пулать, ют ҫӗршывсенче чӑваш культура центрӗсем пур. Ултӑ ҫӗршывра, вӑл шутра Эстонинче. Вӗсемпе эпир культура министерстви, Чӑваш наци конгресӗ пӗрле килӗшӳллӗн ӗҫлетпӗр. Тӗрлӗ проектсем, тӗрлӗ ӗҫсем тӑвас енӗпе яланах ҫыхӑну тытса тӑратпӑр. Ҫав ҫыхӑнусене аталантарса пыратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗлпулусем пулсассӑн вӗсем татах ҫирӗпленсе пырӗҫ тесе шутлатӑп. Вӗсем йӗркеленсе кайӗҫ. Тата каласа хӑварас килет, вот ҫак кунсенче ыран, тепӗр кунхине Мускавра пирӗн федераллӑ наци культури центрӗн съезчӗ пулса иртет. Унта та вот ытти ҫӗршывсенчи пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи, Чӑваш Республикинчен те делегацисем пулаҫҫӗ. Ҫак культура, вӗренӳ ыйтӑвӗсем тата ытти экономика, социаллӑ ыйтусем йӗри-тавра калаҫусем пулса иртеҫҫӗ. Ман сире, Ираида Витальевна, тав тӑвас килет, пурне те ӑнӑҫу сунас килет. Вӗренӳ министерстви ҫыхӑнусем ҫинчен малалла сӑмаха тӑснӑ май каласа пачӗ ӗнтӗ Алена Андреевна, ӑна каласа хӑварас килет, вӑл пирӗн пӗлтӗрхи ҫул вӗренӳ ҫулӗнче Мускаври конкурсра Пӗтӗм Раҫҫейри чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхесене вӗрентекен сен конкурсӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Куратӑр ӗнтӗ, 20 ҫул каллах вӑл питӗ пултаруллӑ та маттур пулнӑ. Ҫавӑнпа халӗ те ун пултарулӑхӗ ну, малалла тапса тӑрать. Ӑна та ӑнӑҫу сунатпӑр сире те, Ираида, ӑнӑҫу сунса ҫакна каласа хӑварас килет. Пирӗн ҫыхӑнусем чӑнах та район республикӑсен шутӗнче облаҫсем облаҫсемпе тачӑ тӑраҫҫӗ, анчах та мӗнле каламалла, Раҫҫей шайӗнчи ҫыхӑнусем ӗнтӗ вӗсем сахалтарах, мӗншӗн тесен пирӗн кунта Белоруссинчен килеҫҫӗ-ха, кану лагерь, кану сменине ирттеретпӗр эпир пирӗн республикӑра ҫулла. Ҫулсеренех вӑл 23-мӗш июнӗн 23-мӗшӗнче пуҫланать те кӑҫал саккӑрмӗшчен тӑсӑлчӗ, малтан 11-мӗшчен тӑсӑлнӑччӗ. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗнтӗ вӑл. Смена аллӑшар ача канаҫҫӗ республика тулашӗнчи ачасем. Кашни ҫулах пирӗн икӗ-виҫӗ ача Белоруссинчен килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та енчен те май пулать пулсассӑн Эстонирен ачасене яма чӑваш культурипе, чӑваш чӗлхипе, чӑваш историпе тӗплӗнрех паллашма эпир чунтанах кӗтсе илме хатӗр вӗсене. Сире вара эпир чӑнах та паян вот вӗрентекенсем кунта сахалтарах, мӗншӗн тесен мероприяти ҫине мероприятисем пулчӗҫ ӗнтӗ паян. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче мероприяти пулчӗ, Чӑваш патшалӑх университетӗнче мероприяти пулчӗ, чӑвашлӑхпа ҫыхӑнса Яков Ухсайӑн юбилейӗсемпе ҫыхӑннӑ мероприятисем. Ҫавӑнпа та пурте килсех ҫитеймерӗҫ, пӗлтернӗ пулсассӑн та. Тата кӑштах кая юлса пӗлтертӗмӗр. Чӑнах та кӑштах кая юлса пӗлтертӗмӗр. Ҫавӑнпа та паянхи вӑл пӗрремӗш пулсассӑн зачем теҫҫӗ вырӑссем. Малалла пуласлӑхӗ пулать тесе шанас килет. Вӗсен ҫамрӑксемпе ытларах килессе шансах тӑратпӑр эпир. Сире ӑнӑҫу, малалла ҫыхӑнусем тачӑрах пулччӑр. Пурне те тав. Культура министерствине тӳрех парнелетӗп. Вӗсем патӗнче вырӑсла ҫакӑн ҫумне кӗнеке тума эпир шут тытнӑ. Мӗн ҫинчен каласа паратпӑр тесе. Ҫав кӗнеке тухасса шанатӑп. Вара сире те. Тата пуҫ чипер. Тата пуҫ сире килнӗшӗн. Халь ыйтусем пулӗ тата. Геннадий Николаевич. Книги. Икӗнче хам Геннадий Николаевич Иванов хамӑр миҫӗнче ҫамрӑксем пирӗн ӳнер музейӗнче ӗҫлет, Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче. Костюм тиксечӗ ҫӗнӗ валсем чӗсе пурӑннӑ. Ну, мӗн каласшӑн, виҫӗ япала каласшӑн. Проектный ӗҫ пирки, Эстони пирки, Эстони халӑхӗ, Эстонири ҫынсем пирки, ну, Ираида пирки каламалла. Ну, чӑваш чӗлхине паллах ӗнтӗ манса кайман те таса та, питӗ сӑваплӑ калаҫать, лайӑх, пурте те пурте уншӑн савӑнӑҫ пуль. Пире вӗрентме пултарать кунта, чӑнах та. Ну, проектный ӗҫ пирки вӑл питӗ лайӑх информаци. Шел ӗнтӗ кунта сахалтарах ҫамрӑксем Ҫамрӑксем пӗлмеҫҫӗ те пулин те, кунта вот ҫавӑн пек ҫавӑн пек проект шучӗсемпе питӗ пысӑк ӗҫ тума пулать. Пирӗн Раҫҫейра вӑл ун пек ӗҫсем тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех пуҫланса кайнӑ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче, сӑмахран, Самар, Самар, Самар хулинче, Самар тӑрӑхӗнче унти чӑвашсемпе пӗрле ӗҫлесе, унта вара Самарӑна, Самар хулине Самар хулине тӗрлӗ ҫӗртен проектный семинарсем ирттерме американцсем те килетчӗҫ. Унти вырӑнти ҫынсем те вӗренсе, вӗрентсе пыратчӗҫ ҫав проектный ӗҫсене. Кунта тӗрлӗ ҫӗнӗ культура, истори шайӗнче ӗҫлекен мӗнсем пулса, ну, тӗрлӗ объединенисем те, союзсем. Самарра питӗ аталаннӑ ҫав ӗҫ. Кайран пирӗн те пуҫланчӗ кунта астатӑр пуль тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсем, ҫак фонд Сороса, вот пирӗн наци библиотеки вӑл питӗ маттур пулса, унта пӗтӗм библиотекарьсем проектсем ҫырса, ҫырса курнӑ пуль. Шел ӗнтӗ, 2000-мӗш ҫулсенче ҫак проект ӗҫӗ кӑштах чакрӗ. Темскерле те террористсемпе ҫапӑҫса, темскер пирӗн Путин хӑш-пӗр фондсене кунта просто пек мӗн пачӗ. Ҫулне хупрӗ теме пулать ҫав. Фонд Сорос, сӑмахран, икӗ пилӗкмӗш ҫулта пӗтри кунта пирӗн Раҫҫейра. Ытти фондсем унта Раҫҫейри мӗнсене хӑйсене офиссене, конторсене хупса. Сорос пирманче те ӗҫлеме пӑрахнӑ. Унта, да. Ну, ҫав, наверное, кризис пӗлместӗп. Маларах Турци фончӗсем унта. Ну, пирӗн кунта чӑвашӑн вот хӑйне майлӑ йывӑр шӑпа теме пулать. Пӗринчен йывӑр ни Турцин те туртӑнаймастпӑр. Ну, пурин те пирӗн ҫӳреҫҫӗ, плетер те пырса. Альбина юрату кайӑк унта. Краскевите кайса килнӗ халь нумаях пулмасть. Таллин хыҫҫӑн Турцине кайса килнӗ. Ыттисем те. Тепринчен эпир финно-угрсем патне ытлашши каймастпӑр. Ну, сӑмахран, Финлянди вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑшу парать Мари, Мари ҫынсене, удмуртсене парать. Халӗ пӗр, пӗр проект тӑватпӑр ҫав Удмуртипе, финно-угорский тӗнчипе. Вот ҫав, вот ҫын чӑваш тӑрӑх хӑйӗн вырӑнне тупмалла. Вот Ираида, сӑмахран, вӑл ҫав ҫула тупма пулӑшать пире кунта. Ҫавӑнпа та ҫак семинара, ҫак конференцине ирттерме килнӗ. Ҫавӑнпа та тепӗринчен шел те кунта сахалтарах. Пирӗн хамӑрӑн пӗлнӗ пулсан, хамӑрӑн музейран та кунта ҫамрӑксене илсе Пӑхмалла, вӗрентмелле кӑштах. Мӗншӗн фондсем пулни вӑл, фондсем пулни вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑшу парать. Вӑл ведь патшалӑхран кӗтсе лармасть Унта проектный ушкӑн тӑван. Ушкӑнра эс ху начальник, ху директор та, ху бухгалтер та пулма пултаратӑн. Ху вара ӗҫне тӑван, ҫынсене кӑтартатӑн. Ну, сӑмахран, Америкӑра, Калифорни штатӗнче пӗр пӗчӗк, ну, пӗчӗк мар ӗнтӗ вӑл, пысӑк пӗр штат Калифорни, унта пин-пин фонд. Тӗрлӗ майлӑ унта, социальный, культурный нумайрах ӗнтӗ унта. Тӗрлӗ майлӑ фондсем унта. Хӗрарӑмсене пулӑшаканни, гендерный проектсем теҫҫӗ, хӗрарӑмсем валли ятарласа хӗрарӑм проблемисене тӑрӑх ӗҫлекен фондсем пур. Ну, кунта Эстони халӑхӗ, ман шутпа, хӑйне майлӑ вот ӗҫлӗ халӑх вӑл. Эстони патшалӑхӗ те ҫын пек вӑл. Ӗҫлекен ҫынсене пӗлет вӑл, хисеплет вӑл, тытса пырать. Вот чӑвашсем, вӗсем ман шутпа как раз ӗҫлекен ҫынсем. Чӑвашсем кӑтартаҫҫӗ вӗсене. Эпир ун пек тесен темеҫҫӗ. Вот халь пирӗн вот каҫарӑр-ха, пирӗн Раҫҫей патшалӑхӗн политикине пӑхан та, сӑнан та, пурте тӑшмансем йӗри-тавра. Молдавийӗн та, Грузи, эстонсемпе ҫапӑҫма хатӗр уже ыран уже. Чӑнах та, вот ҫав 2005 ҫулта ведь. Эп астӑвап пӗр интереслӗ япала пулнӑччӗ. Вот Ираида пулӑшнипе та, ыттисене пулӑшнипе пирӗн пата кунта Эстони студентсен ушкӑнӗ килчӗ. 2005 ҫулта. Наци художественный, национальный художественный академийӗ ҫантан. 30 ҫын килнӗ, преподавательсем килнӗ та, художниксем килчӗҫ, фотограф килчӗ пӗрре Бельгирен. Питӗ лайӑх ушкӑн, эпир чӑвашсем кӑна тарватлӑ кӗтсе илтӗмӗр вӗсене. Пирӗн патшалӑх гуманитари институчӗ кӗтсе илчӗ, пирӗн музей хам патран те унта ӗҫлеттертӗм ҫынсене. Ҫамрӑк ачасем питӗ тӑрӑшса пирӗн наци культурине пӑхса, сӑнаса, ӳкерсе, тӗпчесе пынӑччӗ вӗсем. Тепӗр вӗсен тӗллевсене ӑнланса виҫӗ ушкӑна пайласа илсе карӑмӑр ялсене, эп хам вӗсемпе Муркаш тӑрӑхӗнче ҫӳресе. Питӗ тимлӗн, питӗ тирпейлӗн ӗҫлеҫҫӗ, питӗ хисеплесе, пирӗн культурӑна хисеплесе, нимскер мӑркамасӑр, нимскер фу-фу темесӗр, пурте ҫӗмек, питӗ ҫӗмек тӑрӑшса ӗҫленӗччӗ. Ну, ман ушкӑнра унта ултӑ хӗрача пулнӑччӗ, пӗринпе хам хам ҫыхӑну тытатӑп, ҫӗмек ҫыркалап интернетра, Трииму ятлӑ хӗрарӑмччӗ. Вот, вот вӗсем ҫӗнӗлӗх ӗҫлеҫҫӗ. Эпир вӗсене ӑнланса ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ, вот, ну, тӗл пулса пулӑшса ирттертӗмӗр. Икӗ эрне ӗҫлерӗҫ. Кайран вӗсем пирӗн хыҫҫӑн Мари мӗнне, енне каҫасшӑнччӗ, ҫармӑссем патне каҫасшӑнччӗ. Вӗсене памарӗҫ каҫма. Вот ҫав Космодемьянские ҫитрӗҫ вӗсем. Унта вӗсене ОМОН, вырӑнти ОМОН ярса тытса, милици каялла янӑ пирӗн пата Шупашкара. Вот. Кӳртмен, ҫав ҫармӑс ҫӗршывне даже кӳртмен. Тӗлӗнсе каймалла. Мӗн пулнӑ чухне как раз, как раз пирӗн Путин ҫав чухне Эстони хирӗҫ темскер ҫӗмӗк политика пуҫларӗ вӑл. Публичный причем вӑл каҫанах калать Путин пирӗн телевизорне тухса не дадим ни пяди земли тесе каланӑ чухне вӑл вот Пыталовского района Ленинградской области темскене ҫӗнӗлӗх пуҫланса кайрӗ. Ослиный хвост темскер. Да, да, да. Ослиный хвост. Калама, вот ҫав каланипе, ҫав каланипе 30 ҫын, 30 ҫын, 30 ҫамрӑк студент пирӗн культурӑна тӗпчекен студентсем та вӗсем каялла ҫаврӑнса тухса карӗҫ. Ну, пирӗн чӑваш, пирӗн чӑваш халӑхӗ. Да, пирӗн чӑваш халӑхӗ вот ҫав ситуацире лайӑхрах пулчӗ. Эпир вӗсене ун пек каламарӑмӑр, эпир вӗсене ӗҫлесен туса ял, ялсене уж каламастпӑр. Ялти халӑх ҫав ҫамрӑк студентсене мӗнле пӑхса, мӗнле тӑрантарса, юрласа туса пӗтӗмпех кӑтартса пачӗ. Вӑл енчен эпир тивӗҫлӗ вӗсемпе ӗҫлерӗмӗр. Ман шутпа, эстонецсем вӗсем хӑйсем те ҫӗнӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вот ҫакна пӑхсан, ҫак конференци материалӗсене пӑхсан, ҫак кӗнекене пӑхсан юлашкинче, ну, куна курса унччен уже интернетра пур, вӑл чӑнах та курса, вот ҫаксене пӑхса, если вот вӗсем туяҫҫӗ, кӑмӑлпа пырсан, кӑмӑллӑ калаҫсан, ну, кто с мечом к нам придет, от меча погибнет, вӗсен чӗрнех политика. Хытӑ, четкая политика вӗсем. Чӑнах та пӗчӗк халӑх вӗт вӑл. Пӗчӗк халӑх. Мӗншӗн вӗсен оккупаци пулнӑ, вӗсем халӗ пире оккупантсем те шутлаҫҫӗ. Тӗрӗс пулнӑ, чӑнах та. Финсене илсен, Финляндине кайса тухӑр кайсӑр тоже. Унта тоже чӗнмех вӗсем. Унта вӗсем халь те астӑваҫҫӗ. 39 ҫулхи вӑрҫӑна. Кам унта Где служил ваш дед, тесе ыйтаҫҫӗ малтан. Именно тоже хам, хама хам полный чунлӑх ситуация. Вот ҫав пек ӗнтӗ. Вот интересная ситуация. Ну, халь ӗнтӗ вот Ираида, Ираида Захаровна пысӑк тав вашшӑн, кунта килнӗшӗн, шӑнкӑравланӑшӑн. Пирӗн пата вӑл пире манса каймасть, чӗнет, чӗнет, чӗнет. Вот, ну, шел эп хамӑн та пулса кураймарӑм, ман тӗрлӗ сӑлтавсемпе. Ну, шел ну, пула пур. Интереслӗ проектсем пур чипере. Ну, пур чи мар, пур хавасем, пур, тӑватӑ, тӑватӑ. Ну, кунта мӗншӗн хавас ҫак кӗнеке хуплашки ҫинче пирӗн кӗнекерен илнӗ сӑн ӳкерчӗк. Куна эпир... Шутсӑр нумай шутларӑм, илме юратши, илме юрамасши ну, унта пирӗн Ну, кӗнеке... анатри вӗт. Да, анатри чӑваш. Ку Анатри вӗт. Убеевский, Убеевский хӗрачаллӑ тӑхӑннӑ тумпа ку ӗнтӗ. Тухья ҫавӑн пек ӗнтӗ Убейӗнчен. Куна ӗнтӗ, паллах, пирӗн кӗнеке ятне кӑтартнӑ пулсан, паллах, илӗр усӑ кур. Ҫавӑн пек ӗнтӗ чӑваш тум кӗнеке ну, хуплашки пурӑннӑ, чем пысӑк пуласса та. Вот ҫавӑн пек. Вот ҫапла чӑваш культурине манса кайман кунта. Вот, вот ҫак, ҫак пек кӗнеке тен, пирӗн те четко кӑтарту. Кунта пур пирӗн хулӑмлах кӗнекесем. Четко, питӗ кӗске, питӗ конкретно кӑтартнӑ Ну, ку шкул ачисем валли. Чимек пулмалла. Нумай хушшимӗсем ан ларччӑр тесе ӗнтӗ. Вот чи маттур вот чӑваш хӗрачи, чи маттур чӑваш хӗрарӑм теме пулать. Да, уж. Тав сана. Ой, тем не Геннадий Николаевич, эпӗ сире парнелесшӗн. Ну, мана чух мар, тепӗр автор, пирӗн ведь кунта ведь эпир виҫ автор пулса, пӗр авторӗ Николаев, Василий Васильевич Ильин хочу. Вӑл пирӗн пата та пырса килчӗ. Пырни вӑл пит лайӑх училище. Пӗрремӗш чӑваш тумне Эстонире ирттернӗ. Вот Виталий Петрович Иванов, он молодежь. Фонд директор. Юра, тата эпӗ тата ыйтусем Пӗр сӑмах каларӗ. Юрать. Ой, каҫарӑр-тархасшӑн. Сӑмах калап та? Кала, кала, кала. Ну, тӑванӑмсем, Эстония сӑмахӑн этимологине суя этимологи пулать пуль Анчах та ӑс-тӑн сӑмахпа ҫывӑх пек туйна чӑвашсен ӑс-тӑнӗ Эстони, Эстони, ӑс-тӑн. Ӑс-тӑнлӑ халӑх, ӑс-тӑнлӑ халӑх чӑваш та, Эстони халӑхӗ те тата пире пӗрлештерекенни ӗҫченлӗх терӗ, Геннадий Николаевич ӗҫченлӗх терӗ. Тата ерипен шухӑшлани, ерипен калаҫни, эстонецсем ҫинче мӗн чухлӗ анекдот, ерипен тӑсса калаҫни, васкамасӑр, философи те ҫав пек пӗр пек. Васкамасӑр, Хусанкай калашле, Атнер Хусанкай калашле, ан васка. Ан васка. Ан васка. Хӑйне евӗр лозунг пулмалла. Эсӗ наци ыйтӑвӗнче уйрӑмах ҫав ан васка текен япала вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эп халь аса илеппӗне, Эстонире Прибалтикӑна кайнӑ чӑвашсем лавккана кӗрсе ҫӳренине совет саманинче те, кайран та вырӑсла калаҫан тавар памаҫҫӗ, чӑвашла калаҫан тавар санталӑка чупаҫҫӗ, пӑваҫҫӗ, Суя сӑмах. Эп мӗншӗнне каласа хӑварам. Вӗт-ха кунта вырӑс халӑх айӑплӑ мар, вырӑс чӗлхине юратманнишӗн. Кунта политиксем айӑплӑ. Эп ҫавна каласа хӑварасшӑн. Политиксем айӑплӑ. Халӑх вӑл, вырӑс халӑх вӑл ирӗклӗ, ырӑ халӑх вӑл. Ну, тата мӗн каласшӑн эпӗ? Ираида, вот ҫак кӗнеке вӑл, чӑнах та, вот халь студентсем лараҫҫӗ, вӗсем валли, кстати, каччӑсем хатӗр пирӗн май чӑваш факультетӗнче хӗрсем, вӗсем валли Эстонире ҫуралнӑ чӑваш каччисем пулсассӑн, вот ҫавсене пӗрлештерсессӗн. Пирӗн каччӑсем нумай ҫав. Каччӑсем нумай. Вот пирӗн хӗрсем нумай. Хӗрсем кирлӗ. Халӑхсен туслӑхне ҫав пек ҫирӗплетер. Вот ҫавна каласшӑнччӗ эпӗ. Чӑнах та, Чӑваш наци конгресӗ тӳрех калать, Эстонири чӑвашсем чи хӗрӳ, чи маттур ӗҫлекен чӑвашсем. Эсир ертсе пынӑ чухне те, халӗ эсир ҫӗнӗ организаци йӗркелер, Чӑваш наци конгресӗ сире яланах курнӑ, сӑнанӑ, эсир яланах тачӑ ӗҫленӗ, пирпеле яланах, чӑнах та маттур. Тав сире ҫакӑн пек кӗнекешӗн, тав сире Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле ӗҫленӗшӗн, тав сире ҫакӑн пек чӑваш интеллигенцине пухнӑшӑн, а то эпир пухӑнаймастпӑрччӗ кун пек паян. Давай, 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 тепӗр хут тав. А то Инесса Владимировна тухса тӑрать. Ман ҫакӑн пек тав сӑмахӗ пур. Эпир нумай пулмасть конференци ирттертӗмӗр. Чӑваш чӗлхипе литература учителӗсен конференцийӗ. Класс тулашӗнче ӗҫсене нацисемне ӳстересси пирки Вот министерство ӗҫченӗ пирӗн Ядранский Инесса Владимировнӑна урок хыҫҫӑнхи ӗҫсен нацисемне ӳстересси темӑпа иртнӗ вӗрентекенсен республика конференцине ирттерме пулӑшнӑшӑн Геннадий Николаевич тав сӑмахӗ. Питӗ хитре конференци пулчӗ. Ҫак конференци материалӗсем. Тав сире. Ну, сире те Эп паян темле килнӗ, каҫару та мана. Мӗншӗн тесен Ираида салам. Ираида мана эпӗ унпа эс тесе каланӑшӑн каҫарать, мӗншӗн тесен эпӗ те Венгринче ӗҫленӗ, унтан Молдавинче ӗҫленӗ училищӗре, а унта Клара теҫҫӗ, эс теҫҫӗ. Ира Литвара та Латвинче ӗҫленӗ калаҫаҫҫӗ. Атте ятне мантарчӗ. Ҫапла, кӗсӗрпет. Вот Ираида, эпӗ мӗн каласшӑн, Тенсе каймалла ҫав эп хам Молдавинче ҫул ӗҫленӗ, Венгринче пӗр ҫул ӗҫленӗ шкулта. Ҫавӑнпа та мана питӗ ҫывӑх. Ют ҫӗртре, ют ҫынсемпе пурӑнса, вӗсен культурине шала илсе чи ҫывӑх тӑван пекех пулса пырать. Ҫемье унта, ачи-пӑчи унта, тата унта тенӗ пек тӑвансем те унта пулса каҫҫӗ, туссем ҫавӑнта. Ҫавӑнпа та ҫав халӑх пек пурӑнса кайнӑ та-ха. Йӑли-йӗрки апат-ҫимӗҫӗ унтан та пуҫ тӗлӗнмест ҫавӑнта, ҫав лавккаран, ҫавӑнта ҫӳрет. Ҫавӑнпа та вот я хам чунтан сисет пӗлеп. Кӑна сире парнелетӗп. Эстони чӑвашсене кунта тумтирлӗ, тӗлӗнсе каймалла тумтирлӗ. Ҫавӑн пек ҫӳренте-ха. Милици майорӗ. Ираидӑпа эпир интернетра паллашрӑмӑр. Тӗлӗнсе каймалла. Пӗр-пӗрне кӗрсе кайрӑмӑр та, пӑхрӑмӑр та, мана ҫывӑх. Ҫавӑн ҫывӑхсем пӗр пекрех, ҫавӑнпа та эпӗ те Молдавинче ӗҫленӗ чухне педучилищӗре виҫӗ ҫул ӗҫленӗ. Унта та ҫавӑн пек эп те ансамбль тунӑччӗ. Пӗчӗк хӗр пӗрчисенчен Украинӑпа хохол хӗрӗсемпе тата Молдава Гогоус хӗрӗсемпе пӗрле ҫавӑнта ансамбль пулса Атӑл ҫийӗ ҫакӑнти халӑх халӑхсем ҫинчен купӑспа баянпа каласа музыка учителӗ. Ҫавсем вӗрентнӗ тӗлӗнсе каймалла. Паҫакна тӗлӗнсе пӑхса лартӑм. Чӑнах та деятельность недоходных объединений Эстонии на основе проектов. Вот проектсем вӗҫлене пуласем. Ытлашши учитель ҫук. Кӑмӑл вӑйлӑ. Часам савӑнтара. Анчах та ӗҫлемелле, ют Правда пуҫ. Вот чӑнах та тавра пуҫ. Ҫавна каласшӑн эпӗ, тӑрӑшнӑшӑн. Унта манӑн вӑтӑр виҫӗ юрӑ, Атте юрлать Юра Сокин, Клара Сокина, там ҫыратӑп. Хам вара эпӗ Чӑваш Республикинчи композиторсен ассоциацийӗн членӗ, тата эпӗ Чӑваш Республикин писательсен союзӗн членӗ. Ҫавӑнпа та халӗ вӑл чӑваш юрри юрлать терӗ, халӑх юррисене терӗ. Хам не юрламасть. Пӗр куплет чӑваш юрри юрласа паратӑп. Ой, там та уж. Наверное, Космонавтичная юрлать. Вот юрлать ведь. Ҫӳлте тӑрна, ҫӳлте тӑрна, ҫӳлте тӑрна кӑшкӑрать, Айлюна. Мӑйӗ ҫинче хӗлӗхрен те Айлюна шурӑ та шава, шурӑ та шава, шурӑ та шава кӑшкӑрать. Айлюна, шыв типес те пӗлмест пуль-ҫке. Айлюна, вылятпӑр та кулатпӑр, чупатпӑр та вылятпӑр. Ӗмӗр иртессе пӗлместпӗр-ҫке, Айлюна, Айлюна, Айлюна. Тата ыйтусем пулаҫҫӗ. Эпӗ ыйту мар. Эпӗ шкулта вӗреннӗ май питӗ сирӗнпе тӗл пулса ҫакӑн пек итлеме хавас пулчӗ. Кун пек ман шухӑш пур. Ӑна эпир вот наци конгресӗнче пире виҫӗм кун пуҫтарчӗҫ те унти вӗрентекенсем те каларӗҫ-ха. Ну, сире каласа ҫитереймерӗмӗр пулмалла ун чухне. Сирӗн кунта проектсемпе ҫыхӑннӑ вӑл питӗ интереслӗ, ӑна итлесе лартӑмӑр. Ҫамрӑксемпе эсир тӗл пултарасшӑн, вӑл та питӗ лайӑх япала. Пирӗн чӑваш учителӗсем унта ҫамрӑкраххисем, пуринте тӗрлӗрен ӗҫлекеннисем ҫавсене сирӗн унта кайса вот ҫемйисенче пурӑнтарса, уроксене итлеттерсе, кӑтартса ҫӳресессӗн ман шутпа ҫав питӗ вӑйлӑ япала пулмалла пек туйӑнать. Ҫавӑн пек проект темскер кӗтсе ма ҫук-и? Мӗншӗн пӗлеп эпӗ, акӑлчан чӗлхи учителӗсем, вӗрентекенӗсем халь, халь мар-ха, унччентерех кӑштах акӑлчан, акӑлча, акӑлчан ҫӗршывне кайса килетчӗҫ, Америкине кайса килеҫ те ҫемйисенче пурӑнаҫ. Кайран лешсем кунта килеҫҫӗ те ҫемйисенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек вӗсем пӗр-пӗринчен пуянланаҫҫӗ. А хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ укҫипе ҫыхӑннӑ пултӑр тата ытти майсене пула вӗрентекенсем ӗнтӗ ытлашши тухсах та ҫӳремеҫҫӗ. Ман ҫемье питӗ пӗр-пӗринчен вӗрентес шухӑш. питӗ кирлӗ лайӑх шухӑш пек туйӑнать. Вот ҫавӑн пек ӑна эсир хӑвӑра таҫта асӑрхаттарса ҫырса хур-ха, мӗнле пулсассӑн может тума пулать. Кунтисем хамӑр вӗрентекенсем хушшинче эпир те ӑна ҫавӑн пек пӑхкалӑпӑр, мӗнлерех тума пултарать. Ҫамрӑксем, сирӗн мӗнле ыйтусем пур? Ҫамрӑксем, ма калаҫмастӑр? Як прозис мӗнле пурӑнать унта каласа пар-ха. Як прозис шутсӑрлать пурӑнать. Укҫа паманнипе килеймерӗ, килесшӗнччӗ шутсӑр. Салам калӑр-ха. Чӑвашра кӗтес тейӗр. Ҫула. Маныло килмеллеччӗ, кадри килмеллеччӗ. Як и эпӗ вӑл Перьма кайса килчӗ халь. Ну, эпир пӗрле ӗҫлетпӗр, мӗншӗн тесен финно-угор ассоциацийӗнчех ӗҫлетӗн те вӑл. И кашни ҫул эпӗ пӗрле ҫав финно-угорсен халӑхӗсен кунӗсем иртеҫҫӗ. Эпӗ ҫавӑнта хутшӑнатӑп ӗнтӗ. Чӑваш культура культурипе паллаштартӑм кӑҫал та пӗлтӗр те. Чӑваш шана кӗтеҫҫӗ тесе салам калӑр. Таҫтан пашантарать килеймес. Ну, эпир кайса килетпӗр. Халь ӑна кӑларма тытӑннӑ, кӗртме тытӑннӑ. Кӗртме пуҫларӗҫ-ха? Кӗртме пуҫларӗҫ, халь, халь килейӗпӗр. Ҫамрӑксем мӗнле ыйтусем пур сирӗн? Нимле шухӑш та ҫук. Ваттисем Ну. Ыйту ыйту мар ӗнтӗ. Эпӗ те кӑштах мӗн тӑвасшӑн халь ҫак юлашки икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче. Эпӗ каҫар пӳлсех калам-ха. Костьӑна тем пысӑкӑш тав каласшӑн. Мӗншӗн тесен чӑн пирвай кам пулӑшма тытӑнни вӑл Костя Портнов. Вӑл пулӑшма пулсан мӗн тумалла пулать? Вот пулӑшса ҫитереймерӗм, ҫавӑн пирки каласшӑн. Мӗншӗн тесен эпир вот Ира вӑл чӑннипех те чӑваш чунӗпе пурӑнакан ҫын вӑл. Пирӗн ҫав япала ҫитмест. Ҫак сӑмахра ҫак мероприяти килес пирки мӗн ӗнтӗ чылайӑшӗн сотовый, сотовый шӑнкӑравла-шӑнкӑравла мӗн укҫа пӗтрӗм даже мӗн кунта килчӗ-ха. Кунта кунта мӗн чухлӗ ҫынна каларӑм, мӗн чухлӗ ҫынна каларӑм ҫавна Сахалтан та 40 ҫынна каланӑ ҫакӑнта килме. А кунта килес чунпа чӑвашлӑха парӑннӑ, чӑннипе те чӑвашлӑха парӑннӑ ҫынсем килнӗ. Ыттисем килмен. Вот халь тепӗр интереслӗ эпир япала пуҫларӑмӑр. Халь ӗнтӗ мӗнте Чӑваш наци конгресӗнче сахал курӑнкалас пуль эпӗ ытларах педуниверситетра Геннадий Волков ертсе пынӑ этнопедагогика институтӗнче ӗҫлемӗп-ха. Унти директорӗн ҫумӗ пулсан, пысӑк должность капман. Ҫавӑнпа та... Костьӑна паян вӑрҫа пӗтсенмен, кама вӑрҫнине. Ҫавӑнпа ҫав... Директорсене вӑрҫа директор ҫумӗсене вӑрҫа Проектсем пирки каларӗ те, атьӑр-ха ҫав этнопедагогика институчӗпе пӗрле питӗ вӑйлӑ проект хатӗрлерӗ. Мӗншӗн этнопедагогика вӑл чӑваш енне пӗлтермест, вӑл Чӑвашӗ те, Эстони те, тем более, тем более, эсир как раз ҫав Эсир шутлӑр. Эстони халӑх хушшинче пурӑнса, ҫавӑнпа эпир сӗнӗ пулчӗ ҫав этнопедагогика институтне этнопедагогика центрӗ туса хума. Эпир депутатсемпе ҫавсем тен туса хурсан Эстонире ҫав идеал центрӗн Тата эпир тепӗр ӗҫ пуҫланӑ. Халь ведь суйлав пырать. Суйлав вӑхӑтӗнче эпир депутатсемпе ӗҫлемесен, кайран вӗсен али укҫапа... Депутатсен халь ӗнтӗ вот электронпа ӗҫлемелле. Пулас кандидатсемпе. Кайран ача укҫа парӑр-ха, атя ҫав чухлӗ уйӑх-ха тесе калаҫни пустуй япала ҫеҫ. Енчен те эпир халь кандидата тӑратнӑ ҫынсемпе сире пулӑшатпӑр, сирӗншӗн ӗҫлетпӗр тесе ҫав пек ӗҫлесе, эпӗ халь ним пытармастӑп сиртен, эпӗ Филимоновшӑн ҫӳрекен ҫын, Валерий Николаевич, кунсӑр пуҫне... Едризин. Ӗнер Канаш тӑрӑх ҫӳрерӗм, тепӗр кандидат пирки. Ҫавӑнпа та... Агитацине хӑварӗ. Сидеть кунта. Ҫук, агитаци пирки каламасть. Агитаци пирки. Каласа кайса килнӗ. Эпир, эп мӗншӗн чӑваш чӗлхи учителӗсем вӑрҫасшӑн? Никама та вӑрҫмасть. Вӑрҫмастӑн Тепӗр чухне ҫав пек мероприятисене те хутшӑнасшӑн мар вӗт. Вӑхӑчӗ ҫитмен те мар, сӑлтав шыраҫҫӗ. Эпӗ виҫӗм кун ҫавра сӗтел ирттертӗмӗр те, учительсене чӗнтӗмӗр те, ҫавӑнта килейместӗп тесе кайран тӗрӗслесе пӑхрӑм та, ниҫта та кайма килӗнче лартӑм. Ҫавӑнпа ҫавӑнпа ӗнтӗ чӑваш чӗлхи учителӗсене 15% ӳстерсе пачӗ. Пӗр чӑваш учителӗ ачине чӑвашла вӗрентнӗ Шупашкарта ыйтса Сехечӗсем анчах Пӗрин ачи пӗлет чӑвашла. Конгресс та ҫапӑҫать, ытти структурӑсем те ҫапӑҫаҫҫӗ. А вӗсене хӳтӗлекен хӳтӗлесе вӗсемшӗн кӗрешекен ҫапӑҫакан ҫыннисем хӑйсем хутшӑнмаҫҫӗ те унта. Костя, Надя япаласем ҫине калаҫмастпӑр-ха. Ну, кӑштах Юрӗ, веҫех йӗркеллӗ, веҫех лайӑх. Чӑнах та. Пурне те йывӑрран ырӑ тӗслӗх илсе, чӑваш чунӗпе пурӑнакан ҫын ырӑ тӗслӗх илсе, пурте ун пек пулман. Эпӗ пӗлетре, эпӗ ӑнланатӑп, эсир пурте ывӑннӑ халь. Паллах ӗнтӗ, иртенпех ӗҫлетӗр ӗнтӗ эсир, ҫапла-и, вӗренетӗр. Ҫавӑнпа та ытлашши ыйтусем сем кун пек кӗрсе ларса, кун пек хуравланӑ чухне ыйту пулмасӑр. Эпӗ сире пӑртак Эстонипе паллаштарасшӑн. Эстонипе вара апат-ҫимӗҫ енчен паллаштарасшӑн. Пирӗн унта пӗчӗккӗ эпӗ мӗн чухлӗ илсе килейрӗм, ҫавӑн чухлӗ ӑпӑр-тапӑрсем пур. И ҫак наци библиотеки ӗҫченӗсем пулӑшнипе эпир ҫавӑнта унта пӑртак кӑна пӗчӗккӗ кӑна сӗтел хатӗрлерӗмӗр. Ҫавӑнпа та эпӗ сире кофе ӗҫме чӗнесшӗн, Эстони конфетне тутанса пӑхтарасшӑн. Тата халь Эстонире как раз раштав пуҫланать, раштав вӑхӑчӗ. И у вӑхӑтра вара эстон халӑхӗ вӑл пӑрӑҫ ярса печени тӑвать. Ҫавна ҫиет. Вот ҫав пек печени илсе килнӗ эпӗ, ҫавна тутанса пӑхмалла. Вот. Вара тата эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, Эстони халӑхӗ вӑл ӗмӗрӗпе тинӗс хӗрринче пурӑннӑ. Арҫыннисем тинӗсе ҫӳренӗ, арӑмӗсем тинӗс хӗрринче кӗтсе тӑнӑ. Ҫавӑнта вӗсем вара мӗнле пулӑ тытайнӑ, ҫавна илсе килнӗ. Эпӗ те сире ҫав Балтика тинӗсӗнче ишсе ҫӳренӗ пулӑсем пӑртак илсе килтӗм. Ҫавна тутанса пӑхма. Вот. Тата Эстони ҫӑкӑрӗ. Эстони ҫӑкӑрӗ шутсӑр тутлӑ, хура ҫӑкӑра тутанса пӑхма сӗнетӗп. Вот пӗтӗм мӗн илсе килнӗ, кунта шурӑ ҫӑкӑр кӑна кунта. Ытти веҫ Эстонирен. Эстони шӗвекӗ те пур-и? Шӗвекӗ те пур. Шӗвекӗ вара бред Эстония. Вана Таллин. Бред шӗвӗрлени.